ให้แคบลงแต่การเรียนรู้และการของคนในการใช้โลกย่อส่วนนั้นกลับถูกมองข้ามและผู้ที่ไม่หวังดีที่แฝงตัวมาหากินบนความทุกข์ของผู้อื่นในรูปแบบของภัยร้ายทางออนไลน์เมื่อชีวิตยังต้องวนเวียนสื่อสารผ่านโลกอินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลักสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักและจดจำไว้เสมอคือควรตั้งค่าและเปลี่ยนพาสเวิร์ดรวมถึงต้องดูแลเก็บไว้เป็นความลับอย่างดีโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้ให้เคล็ดลับ6 ข้อดังนี้ 1. ควรตั้งพาสเวิร์ดอย่างน้อย8 ตัวอักษรและตั้งให้ยุ่งยากเข้าไว้โดยผสมปนเปไปด้วยตัวเลขตัวอักษรอังกฤษเล็กและอักขระพิเศษ 2. เปลี่ยนพาสเวิร์ด 3. อย่าจดพาสเวิร์ดทิ้งระเกะอื่นสอดสาย 4. ห้ามตั้งพาสเวิร์ดและใช้ซ้ำกันทุกระบบทุกบริการ 5. ตอบปฏิเสธเมื่อเว็บเบราว์เซอร์ถามให้ช่วยจำพาสเวิร์ดหรือไม่ 6. เก็บพาสเวิร์ดไว้กับอย่าปริปากบอกใครแม้แต่ญาติสนิทมิตรสหายหรือคนใกล้ตัวขอย้ำอีกรอบถ้าไม่อยากเปิดประตูต้อนรับแฮกเกอร์หรือโดนภัยคุกคามทางออนไลน์ต้องปิดบังพาสเวิร์ดปิดบังตัวตนที่แท้จริงยามแชทรวมถึงมีมัดระวังตัวอยู่เสมอเทคโนโลยีและโลกไซเบอร์เปรียบเสมือนดาบคือมีทั้งประโยชน์และโทษถ้ารู้เท่าทันมันจะปลดล็อกภัยร้ายทางออนไลน์ย่ามกลายชีวิตคุณได้แน่นอนหากย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนล้านคนมีเพียง1 คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตใช้เพื่อการสื่อสารและสร้างความบันเทิงกับคนที่รู้จักในสังคมออนไลน์ซึ่งมีมากถึง13 ล้านคนหรือเกือบ1 ใน 3เลยทีเดียวหรือจะเป็นอีกหลายล้านคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อความสนุกสนานกับการเล่นเกมส์ออนไลน์รวมถึงใช้เป็นแหล่งข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมติดตามข่าวสารและยังมีคนที่ใช้ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาธุรกิจการค้าด้านอีคอมเมิร์ซเช่นการสร้างการค้าขายในรูปแบบใหม่หรือที่เรียกว่าการขายของออนไลน์และคุณอาจจะยังในปีล่าสุดการขายของออนไลน์มีมูลค่ากว่า 600,000 ล้านบาทด้วยความเสี่ยงต่างๆจากผู้ที่ไม่หวังดีมากมายที่คอยจับจ้องอยู่จึงทำให้เกิดความไม่มั่นใจในการเริ่มต้นธุรกิจหรือการทำธุรกรรมต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยเหตุนี้ ETDA จึงเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาสนับสนุนการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ในด้านต่างๆทั้งการซื้อขายสินค้าการตกลงทำสัญญาการโอนเงินและโอนข้อมูลต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตและจะดีกว่าไหมหากให้เราเป็นผู้คอยแนะนำและส่งเสริมการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในด้านต่างๆเราจะคอยแนะนำคุณหาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพของเราคือส่วนสนับสนุนการเติบโตของธุรกรรมและธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์บนโลกมีประสิทธิภาพและมั่นคงโอ้โหดิชอบมากเลยค่ะต้องไปเดินร้อนๆไม่ต้องรถติดแถมยังมีเป็นพันๆเป็นหมื่นๆอย่างพอตอนนี้นะคะยิ่งมีเว็บไทย e-market ที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐเข้ามาดูแลหน่วยงานตรงนี้ค่ะเขาจะกรองและถ้าเกิดว่ามีปัญหาทางไทย e-market เนี่ยแหละค่ะก็จะเข้ามาช่วยเราดูแลให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะกับ thaiEmarket.com
น้องเอหนึ่งในพนักงาน ETDA ต้องการทำบัตรพนักงานของรัฐน้องเอจึงไปหา HR ส่งฟอร์มกระดาษเพื่อให้กรอกน้องเอใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งเพื่อจะกรอกข้อมูลต่างๆลงในฟอร์มแต่ก็ข้อมูลบางอย่างที่น้องเอไม่ทราบว่าจะกรอกแบบไหนอย่างไรหรือแม้กระทั่งเป็นข้อมูลที่ซ้ำกับที่เคยให้กับ HR ไว้แล้วน้องเอจึงสอบถามเพื่อขอข้อมูลวิธีการกรอกคำร้องอย่างถูกต้อง HR คอยให้บริการตอบคำถามน้องเอซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เพียงน้องเอคนเดียวเท่านั้นที่มีปัญหาพนักงานหลายๆคนก็มีข้อสงสัยเช่นเดียวกันกับน้องเอทำให้ HR ต้องคอยตอบคำถามแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมากระทบกับหลังจากผ่านความยุ่งยากในการกรอกฟอร์มกระดาษ HR ก็ได้กระดาษกองโตกลับมา1 กองเป็นแบบฟอร์มคำร้องของพนักงานแต่ข้อมูลกระดาษเหล่านี้ยังไม่สามารถนำไปใช้ได้ทันที HR จะต้องนำข้อมูลจากกระดาษเหล่านี้พิมพ์ลงในตาราง Excel ซึ่งมีโอกาสเกิดความผิดพลาดได้โดยง่าย นอกจากนี้แล้วยังใช้เวลาอย่างมากกว่าจะกรอกข้อมูลเหล่านี้เสร็จหลังจากกรอกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้วเพื่อเตรียมทำบัตรพนักงานของรัฐ HR ต้องนำส่งข้อมูลให้กับทีมกราฟิกโดยทีมกราฟิกนำข้อมูลที่ได้ไปเข้าโปรแกรมเพื่อสร้างภาพบัตรตัวอย่างเมื่อทีมกราฟิกได้สร้างภาพตัวอย่างบัตรพนักงานเรียบร้อยแล้วก็จะนำภาพตัวอย่างบัตรนี้ให้กับพนักงานตรวจสอบซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าน้องเอซึ่งเป็นหนึ่งในพนักงานของ ETDA ได้ตรวจสอบกลับพบว่าข้อมูลบนบัตรยังมีความผิดพลาดอยู่นั่นหมายถึงกระบวนการในการร้องขอบัตรของน้องเออาจจะต้องเราเสียอะไรบ้างจากเหตุการณ์นี้เสียเวลาเสียสุขภาพจิตเสียทรัพยากรเสียงบประมาณแต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังกันทีเดียวสำหรับปัญหาที่กล่าวมาเรามีทางออกเราขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับ ETDA เรามาดูวิธีการที่ระบบ ETDA ใช้น้องเอพนักงานของ ETDA ทำการร้องขอบัตรพนักงานของรัฐน้องเอเข้าไปในระบบผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเปิดเว็บเบราว์เซอร์และเปิดระบบการของ ETDA ซึ่งเป็นระบบที่มีการทำงานร่วมกับ ETDA ที่ประกอบไปด้วยหลายๆเซอร์วิสส่วนหนึ่งของระบบที่มีก็คือระบบการขอบัตรพนักงานเมื่อน้องเอหรือพนักงานคนอื่นๆทำการร้องขอมีบัตรพนักงานระบบ ETDA จะทำคำร้องอิเล็กทรอนิกส์พร้อมดึงข้อมูลพนักงานคนนั้นที่มีอยู่แล้วในระบบเมื่อระบบมีข้อมูลและใส่ลงฟอร์มให้อัตโนมัติพนักงานก็ไม่ต้องเสียเวลาถาม HR ถึงวิธีการกรอกข้อมูลอย่างถูกต้องและไม่ต้องเสียเวลากับการกรอกข้อมูลซ้ำๆพนักงานเพียงแค่ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลตนเองแก้ไขให้ถูกต้องเพียงเล็กน้อยและกดยืนยันพร้อมกับทำสแตมป์เพื่อส่งข้อมูลกลับไปยัง HR ซึ่งเบื้องหลังการทำงานทั้งหมดนี้เป็นกลไกการทำงานของ iForm Service บนระบบ ETDA เราได้อะไรจากระบบ iForm Service นี้บ้าง 1. ลดกระดาษ 2. การนำข้อมูลกลับมาใช้ใหม่ 3. ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำสแตมป์ซึ่งจะตอบโจทย์เรื่องของเวลาของการเกิด transaction และความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลระบบ ETDA ไม่เพียงแต่จัดการเรื่องของการสร้างฟอร์มแต่ยังทำงานได้ในอีกหลายเซอร์วิสเช่นการสร้างระบบการทำระบบจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ตามเงื่อนไขที่กำหนดการนำไปสู่การจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ระยะยาวที่มีความน่าเชื่อถือหรือที่เรียกว่า e-archive เราได้อะไรบ้างจาก e-archive 6. ปลอดภัยเชื่อถือได้ต่อไปไม่ว่าจะมีพนักงานพันเป็นหมื่นเป็นล้านก็จะไม่เป็นปัญหากับ HR อีกต่อไปเพียงแค่กดปุ่มเดียวระบบ ETDA ก็จะดึงข้อมูลให้อยู่ในรูปของ XML format เพื่อส่งต่อให้ทีมกราฟิกได้โดยง่ายเราได้อะไรจากระบบ ETDA บ้างประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริงสำคัญเหนืออื่นใดทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า
ในยุคที่เทคโนโลยีการสื่อสารกำลังพัฒนาก้าวไกลจนเหมือนย่อโลกทั้งใบให้แคบลงแต่การเรียนรู้และระวังตัวใช้โลกย่อส่วนนั้นกลับถูกมองข้ามและละเลยจากตัวอย่างของที่เกิดขึ้นบนหน้าหนังสือพิมพ์ทั้งการเสียทรัพย์เสียตัวเสียงานและเสียชีวิตบ่งบอกและชี้ให้เห็นว่าคนในยุคปัจจุบันใช้อินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กกันอย่างขาดสติและขาดเกาะกำบังป้องกันตัวจึงไม่รอดที่จะตกเป็นเหยื่อในการคุกคามอย่างหนักจากผู้ที่ไม่หวังดีที่แฝงตัวมาหากินบนความทุกข์ของผู้อื่นในรูปแบบของภัยร้ายทางออนไลน์เมื่อชีวิตยังต้องติดต่อสื่อสารผ่านโลกอินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลักสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักและจดจำไว้เสมอคือควรตั้งค่าและเปลี่ยนพาสเวิร์ดรวมถึงต้องดูแลเก็บไว้เป็นโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือ ETDA ภายใต้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้ให้เคล็ดลับง่ายๆไว้ 6 ข้อดังนี้ควรตั้งพาสเวิร์ดอย่างน้อย 8 ตัวอักษรและตั้งให้ยุ่งยากเข้าไว้โดยผสมปนเปไปด้วยตัวเลขตัวอักษรอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและอักขระพิเศษ 2. เปลี่ยนพาสเวิร์ดทุกๆ 3 เดือน 3. อย่าจดพาสเวิร์ดทิ้งระเกะระกะให้คนอื่นสอดสายสายตาเห็นง่าย 4. ห้ามตั้งพาสเวิร์ดและใช้ซ้ำกันทุกระบบ 5. ตอบปฏิเสธเมื่อเว็บเบราว์เซอร์ถามให้ช่วยจำพาสเวิร์ดหรือไม่ 6. กับตัวอย่าปริปากบอกใครแม้แต่ญาติสนิทหรือคนใกล้ตัวขอย้ำอีกรอบถ้าไม่อยากเปิดประตูต้อนรับแฮกเกอร์หรือโดนภัยคุกคามทางออนไลน์ต้องปิดบังพาสเวิร์ดหัดสวมหน้ากากปิดบังตัวตนที่แท้จริงยามแชทรวมถึงมีสติและระมัดระวังตัวอยู่เสมอเทคโนโลยีและโลกไซเบอร์เปรียบเสมือนดาบสองคมโทษและโทษถ้ารู้เท่าทันมันสักนิดคุณจะปลดล็อกภัยร้ายทางออนไลน์มาย่ามกลายชีวิตแน่นอนย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนจำนวน 1 ล้านคนสารและสร้างความบันเทิงจากในสังคมออนไลน์ซึ่งมีมากถึง 13 ล้านคนหรือเกือบ1 ใน 3เลยหรือจะเป็นอีกหลายที่ใช้อินเทอร์เน็ตขนานกับการเล่นใช้เป็นแหล่งข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมและยังมีคนที่ใช้ประโยชน์เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาธุรกิจการค้าด้านอีคอมเมิร์ซเช่นการสร้างการค้าขายในรูปแบบใหม่หรือที่เรียกว่าการขายของออนไลน์ไม่รู้ในปีล่าสุดการขายของออนไลน์มีมูลค่ากว่า 600,000 ล้านบาทท่านผู้อำนวยการใหญ่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแขกผู้มีเกียรติและท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาขอการสัมมนาในวันและในโอกาสอันดีนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณวรรณวิทย์อาคุบุตรรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์องค์กรมหาชนให้เกียรติกล่าวเปิดการสัมมนาด้วยค่ะ Good afternoon and excuse speak in Thai ก็สวัสดีครับก็ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณแล้วก็เป็นมาตรฐานสินค้าและบริการนะครับสพทเป็นหน่วยแล้วก็เข้าใจว่าจะมีการสัมมนาทางเทคนิคสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็มีงานเพิ่มเติมสพทจะต้องทำเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบมาคิดมาตรฐานแล้วจะบริหารมาตรฐานอย่างไรให้ยั่งยืนไม่ใช่พิมพ์เป็นเล่มแล้วอยู่บนหิ้งนะครับกระบวนการมาตรฐานที่เราทำมาก็ต้องเป็นกระบวนการต่อเนื่องก็หวังเป็นอย่างยิ่งวันนี้เป็นจุดเริ่มที่ได้รู้จักกันเพราะเราทำในกลุ่มธนาคารเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ใหญ่เท่านี้นะครับผมตกใจมากเพราะว่าเราเริ่มธนาคารนี่มี7 คนแต่ปัจจุบันนี้มาร่วมประชุมทำงานด้วยกันผมว่าอีกหน่อยสงสัยงานให้เป็น200ที่นั่งได้มีโอกาสมาทำงานด้วยกันก็ครับที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ขอบคุณครับค่ะคุณท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์กรมหาชนที่กรุณาให้เกียรติเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญครับก็
เรียนท่านรองผู้อำนวยการนะครับETDAนะครับท่านวรรณวิทย์คูบุตรนะครับแล้วก็มิสเตอร์แอนเดอร์สนะครับแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านครับก็วันนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่เราได้มาจัดสัมมนานะครับในเรื่องของตัวมาตรฐาน e-invoice นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าภาพรวมสั้นๆนะครับเพื่อทุกท่านจะได้เห็นภาพว่าตัว e-invoice ที่เรากำลังนะครับเราทำอะไรกันอันแรกนะครับคือเรากำลังมองว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเรากำลังเข้าสู่ในเรื่องของการทำยุคเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับซึ่งตัวเศรษฐกิจดิจิทัลว่าเราสิ่งที่เราสนใจเนี่ยนะครับก็คงสนใจใน3เรื่องก็คือว่าทำยังไงเราจะถึงจะปรับภาคธุรกิจเนี่ยเข้าสู่ระบบการซื้อขายระบบออนไลน์นะครับในวันนี้นะครับตัว PowerPoint สไลด์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเราจะมีให้ท่านดาวน์โหลดนะครับได้ที่ www นะครับ gs1thailand.org นะครับนั้นเดี๋ยวสักครู่ท่านก็สามารถที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับซึ่งในตัว3เรื่องแรกเนี่ยจะทำยังไงถึงจะให้คนที่อยู่ออฟไลน์เนี่ยเข้าซื้อขายออนไลน์ซึ่งตัวเลขนี้เราก็ยังค่อนข้างตกใจแม้กระทั่งในสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเราเนี่ยที่เรามีสมาชิกประมาณเกือบ10,000 รายเนี่ยนะครับก็มีจำนวนน้อยมากที่คุ้นเคยกับการค้าขายออนไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเราต้องทำคือทำให้เขารู้จักการเข้าทำธุรกิจแบบออนไลน์อันที่2คือทำยังไงถึงจะเชื่อมโยงข้อมูลนะตั้งแต่เรื่องของการเทรดดิ้งคือการซื้อการขายการชำระเงินโลจิสติกการยื่นภาษีการนำเข้าส่งออกแล้วก็รวมจนทั้งเป็นลักษณะที่เป็น end to end นะครับซึ่งวันนี้เรากำลังจะคุยถึงเรื่องมาตรฐาน e-invoicing เพื่อในการเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับและที่3ก็คือเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นในระบบการทำธุรกิจออนไลน์เห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยครับเวลาใครที่คุณมีการซื้อของสินค้าบนออนไลน์อันนึงที่จะพบก็คือว่าเราจะมี2คำถามก็คือคำถามที่1เราซื้อบนร้านค้าที่อยู่บนออนไลน์อันนี้เชื่อถือได้ไหมนะครับซึ่งโซลูชันหนึ่งที่ประเทศไทยเรามีก็คือเราก็ให้มีการขึ้นทะเบียนกับการค้าหรือ DBD นะครับนั้นอันที่2แล้วไอ้ของที่เราซื้อบนออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการซื้อจริงหรือเปล่าเพราะบางครั้งเนี่ยเราเห็นแค่เป็นรูปบนเว็บไซต์เนี่ยครับเราจะบอกได้ว่าไอ้ตัวของที่ได้รับเนี่ยกับมันคืออันเดียวกันหรือเปล่าสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือว่าเรากำลังทำมาตรฐานข้อมูลกลางของตัวสินค้านะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น trusted data pool นะครับงั้นเห็นว่าในภาพรวมเนี่ยนะครับเราก็จะมีลักษณะของการเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าท่านเป็น manufacturer นะครับผลิตสินค้าปุ๊บตอนนี้สินค้าท่านอยู่บน on the shelf ก็คือเช่นไปขายบน retail store นะครับเราอยากจะเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยนะครับเข้ามาเก็บไว้อยู่เป็นลักษณะที่เป็น data pool นะครับก็คือฐานสินค้ากลางซึ่งตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเราประมาณว่าสินค้าที่อยู่บน on shelf ก็คืออยู่ในห้างร้านอยู่บนร้านค้าปลีกอยู่บนไหนเนี่ยก็คงน่าจะมีประมาณสัก 100,000 รายการหรือ 100,000 SKU นะครับแล้วก็ข้อมูลพวกนี้เราจะสามารถที่จะเชื่อมโยงไปกับตัวระบบอย่างเช่น point of sale นะครับอย่างเช่นว่าตอนนี้ใครก็ตามที่อยากจะขายสินค้าท่านสามารถที่จะเอาข้อมูลจาก data pool เนี่ยโหลดเข้าไปในตัว point of sale ได้นะครับใครที่เปิดลักษณะเป็น e-commerce platform นะครับต่อไปนี้เราไม่ต้องไปให้ supplier แต่ละรายเนี่ยครับมาอัปโหลดหรือต้องเอาตัวข้อมูลสินค้าe-commerce ทีละลายแล้วถ้ามีการเปลี่ยนตัวข้อมูลสินค้าเราก็ไม่ต้องไปนั่งไล่เปลี่ยนแต่บนเว็บไซต์ e-commerce ทุกอันเราเพียงแต่มาแก้ไขที่ data pool ตรงกลางเรายังสามารถเชื่อมกับ e-directory ของทางสพทอที่ทำอยู่นะครับแล้วก็ที่เวลาตอนที่ท่านออกตัวระบบไปตัวใบซิ่งนะครับเราสามารถที่จะเช็คได้ว่าตัว GTIN หรือตัวรหัสตัวสินค้าที่ท่านกำลังจะสั่งซื้อเนี่ยหรือท่านกำลังจะเปิด BPO เนี่ยมันคืออะไรโดยการที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ data pool แล้วนั่นก็สามารถที่จะเห็นว่า description ของสินค้าที่ท่านกำลังจะซื้อเนี่ยใช่อย่างที่ท่านต้องการจะซื้อครับแล้วพวกข้อมูลพวกนี้มันก็จะไหลต่อจาก e-invoice ไปเรื่อง e-payment และไปเรื่อง e-tax นะครับส่วนข้างล่างนะครับก็คือเป็นเรื่องของตัวการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเว็บเซอร์วิสกับหน่วยราชการนะครับอย่างเช่นอาหารองค์การอาหารและยาสำนักงานคุ้มมาตรฐานฮาลาลสมอนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของกรมศุลกากรเป็นต้นในคอนเซ็ปต์ตรงนี้ก็คือหมายความว่าเวลาผู้บริโภคเนี่ยซื้อของ1ชิ้นที่จากบนออเดอร์เชลเนี่ยนะครับผู้บริโภครู้ได้อย่างไรว่าเวลาข้างกล่องที่เขียนบอกว่าสินค้าอาหารเนี่ยได้รับมาตรฐานอย.มีหมายเลขอย.ชัดเจนแต่เรารู้หรือไม่ว่าอย.ตัวนั้นเนี่ยเป็นอย.ที่จริงหรือเปล่าหรือหมดอายุแล้วหรือยังหรือมีการปลอมแปลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยก็คือเวลาผู้บริโภคเวลา
ซื้อตัวสินค้าเนี่ยเราจะมีเป็นเรียกว่าเป็นโมบายแอปนะครับเราเรียกว่าชื่อว่า Smart Bar นะซึ่งพัฒนาโดย GS1 ประเทศไทยเรานะครับท่านสามารถโหลดได้นะครับจากบนไม่ว่าจะเป็น Android หรือเป็นลักษณะของ iPhone นะครับท่านโหลดมาปุ๊บเอามือถือของท่านเนี่ยสแกนที่ตัวบาร์โค้ดของตัวสินค้าถ้าสินค้านั้นมีข้อมูลนะครับมันก็จะปรากฏ description ทุกอย่างให้ท่านสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดต่อไปในอนาคตเนี่ยซึ่งเรากำลังจะหาทางในเรื่องของการตัวแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานราชการเช่นถ้าเราสามารถที่จะเชื่อมเข้ากับ FDA ได้นะครับตัวหาสินค้าตัวนั้นเราสามารถที่จะเช็คกับ FDA และสารเรียลไทม์ว่ามีอย.จริงไหมเลขอย.นี่ถูกต้องไหมนะครับแล้วถ้าท่านอยากจะคอมเพลนว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ไม่ถูกต้องอยากจะคอมเพลนกับสคบนะฮะเราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเข้ากับตัวของเว็บไซต์ของสคบได้นี่คือภาพรวมส่วนไอ้ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการที่เราเป็นห่วงนะครับว่าสินค้าที่ยังไม่เรดดี้นะครับก็คือสินค้าอย่างเช่นพวก OTOP SME เราคงต้องหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะให้สินค้าที่ระดับ OTOP เนี่ยสามารถเข้าสู่มาตรฐานสากลเช่นเดียวกับสินค้าที่ประเภทที่ Product on the shelf แล้วนะครับซึ่งตัวนี้ยังเป็นโจทย์ยากที่ทางเรากำลังเสนอทางกระทรวง CT หรือกระทรวงเศรษฐกิจดิจิทัลอยู่นะครับงั้นในเบื้องต้นนะครับจะเห็นว่าอันแรกนะครับที่เราอยากจะเปลี่ยนผู้ค้าเนี่ยครับจากการขายออฟไลน์เป็นบนออนไลน์นะครับทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีโครงการเราเรียกว่าส่งเสริม e-business สู่ภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งในโครงการนี้ก็คือเราต้องการให้ SME ของเราเนี่ยครับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับจากการทำธุรกิจที่เป็นซื้อขายแบบเดิมไปสู่การธุรกิจลักษณะที่เป็น e-business ซึ่งในคอนเซปต์เนี่ยก็คือท่านสามารถที่จะเอาตัวสินค้าแล้วก็สามารถมีการเชื่อมโยงในระบบ e-supply chain ได้นะครับรายละเอียดนะครับก็เราสามารถที่จะเข้าไปดูใน World Wide Web นะครับ ftibusiness.com นะครับโอเคนะครับอันที่2นะครับหลังจากที่เรามีการทำให้เขาคุ้นเคยในเรื่องของการซื้อขายบนออนไลน์แล้วนะครับเราก็อยากจะให้มีการเชื่อมโยงในลักษณะที่เป็น e-invoicing นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาตอนที่เรามีการซื้อขายสินค้าใช่ไหมครับเห็นว่าทุกสเต็ปเลยเนี่ยครับตั้งแต่เรื่องของการสั่งซื้อสินค้าเปิดใบ invoice มากับภาษีทุกอย่างเป็นกระดาษหมดเลยนะครับก็เป็นกระดาษพอถึงการต้องการ invoice industry นะครับก็คือ CCI conformance นะครับก็คือหมายความว่าเป้าหมายเราเนี่ยถึงแม้ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มกับกลุ่มอุตสาหกรรมค้าปลีกก่อนนะครับเนื่องจากเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความพร้อมแต่ในอนาคตเนี่ยเราก็อยากจะขยายลักษณะของการ e-invoice เนี่ยไปกับอุตสาหกรรมอื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำคือเรากำลังทำให้เป็นมาตรฐานที่เป็น cross invoice industry นะครับแล้ว cross invoice industry เนี่ยก็จะเป็นกำหนดโดยตามใบ UNC FAC ซึ่งเดี๋ยวสักครู่มิสเตอร์แอนเดอร์สก็จะมาพูดให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าตัวมาตรฐานในนี้เนี่ยครับคือมันเป็นมาตรฐานที่มันสามารถที่จะเชื่อมโยงเข้ากับอย่างเรื่องของ financial service ก็คืออย่างเรื่อง payment ISO 2022นะครับหรือเป็นลักษณะของ GS1 ที่เป็นมีการค้าทั่วโลกนะครับที่เป็น GS1 UN SecML หรือ European Core Invoice แล้วก็ Japanese E-Invoice Standard นะครับฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อใช้ในประเทศอย่างเดียวนะครับเราใช้ลักษณะก็คือเรื่องของการที่จะสามารถเชื่อมต่อกับในระดับสากลได้ด้วยนะครับฉะนั้นไอ้นี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับว่าเวลาตอนที่เรากำหนดในตัว cross invoice industry เนี่ยเรามีการลงลึกนะครับถึงลักษณะของเป็นตัวรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับครับซึ่งเห็นว่าตอนนี้ไทม์ไลน์เนี่ยนะครับก็คือเราได้มีการจัดทำกลุ่มเป็น working group นะครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนเรื่องของการทำตัวเขาเรียกเป็น working draft นะครับซึ่ง working draft ตอนนี้ก็เรียกว่าในเรากำลังเวียนเป็น working draft อยู่นะครับในลักษณะของการใช้ invoice ไปจนอย่างนี้ครับว่าเรามีการลักษณะเป็นการเชื่อมต่อเนี่ยในทั้งหมดเนี่ย3วิธีนะครับ3วิธีที่1ก็คือถ้าผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องระบบ ERP เราสามารถให้ระบบ ERP เนี่ยมีการส่งข้อมูลลักษณะที่เป็น eBXML เนี่ยเชื่อมต่อกันโดยตรงได้เลยนะครับวิธีที่2ก็คือถ้า ERP ต่างคนมีคนละสแตนดาร์ดเนี่ยครับเราก็จะให้ส่งเป็นลักษณะเป็น EDI message เนี่ยครับส่งไปให้ผู้ประกอบการแวนนะครับซึ่งมีอยู่4ลายและ4ลายเนี่ยก็จะมีการ convert เพื่อให้ตรงกับฟอร์แมตของ ERP ปลายทางนะครับส่วนวิธีที่3ก็คือให้มีการคีย์ข้อมูลเนี่ยผ่านตัวเว็บ EDI นะครับซึ่งทั้ง3อันเนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะให้มันสอดคล้องกับตามมาตรฐาน e-invoice ของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับก็เห็นว่าขั้นตอนในเรื่องของการประกาศเนี่ยครับก็ยังเป็นขั้นตอนที่มีใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับซึ่งเราคาดว่าตัว Final ตัว National Draft เนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสักเดือนตุลาคมในปีนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็ท่านก็สามารถที่จะเริ่มเข้าไปศึกษาแล้วเริ่มไปทดลองได้แล้วเพราะว่าผมคิดว่าตัวเวอร์ชันปัจจุบันกับ Final Draft คงอาจจะต่างกันไม่มากนะครับ
นะฮะอันนี้เราก็ได้มีการ working group นะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากมาถึงอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการจัดฐานข้อมูลกลางซึ่งตัวนี้เห็นว่าปกติอยู่บนในท้องตลาดเนี่ยทุกตัวเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัว GTIN นะครับ GTIN ก็คือเลขรหัสสินค้า13หลักซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อกำหนดของเรื่องของตัวสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคที่จะต้องจัดทำฉลากสติกเกอร์ในการติดสินค้าแต่เนื่องจากพื้นที่ตัวบนตัวสินค้ามันเล็กมากนั้นเราไม่สามารถที่จะเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้มากพอสิ่งที่เราทำก็คือตัวโมบายแอปพลิเคชันสมาร์ทบาร์ของเราเนี่ยท่านเอามือถือสแกนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะมี description ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อท่านสามารถที่จะได้รับข้อมูลตามมาตรฐานการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเช่นวัตถุดิบขนาดปริมาณการผลิตอะไรเงี้ยเป็นต้นเป็นโลจิสติกเนี่ยครับก็สามารถได้ประโยชน์จากเรื่องรายละเอียดการขนส่งเช่นขนาดน้ำหนักลักษณะขีดพอข้อควรระวังอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นฐานข้อมูลการสำหรับผู้ให้บริการทั้งหลายนะครับเอาคนที่ทำอีคอมเมิร์ซดึงข้อมูลไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรวจเช็คข้อมูลกับอย่างเช่นมก.อย.ฮาลาลนี้เป็นต้นแล้วก็เราสามารถที่รองรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับประเทศสมาชิกสากลอีก100 กว่าประเทศนะครับนั้นในภาพรวมก็คือเรามีฐานข้อมูลกลางนะครับผู้ซื้อนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นรายเล็กโอท็อปรายใหญ่หรือผู้ซื้อที่โชว์หวยเป็นพวก convenience store หรือเป็นพวกรายใหญ่เนี่ยครับต่อไปก็คือเราสามารถที่จะมีการ expand ลอกข้อมูลนักศึกษาที่เป็น e-XML ได้หรือถ้าท่านเป็นเว็บไซต์ e-commerce นะครับท่านก็สามารถดึงข้อมูลจากตัวฐานข้อมูลกลางนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่ว่า consumer นะครับสามารถใช้ mobile app นะครับดึงข้อมูลจาก data pool แล้วก็ไปดึงข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ว่าสินค้าที่ท่านกำลังซื้ออยู่เนี่ยเป็นสินค้าของจริงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่เราสามารถตัว e-commerce แล้วก็ลิงก์ผ่านเข้ากับ data pool นะครับแล้วก็ไปเกี่ยวข้องได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัวว่าโครงการ e-invoicing pool นะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าวันนี้เนี่ยท่านคงเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่มีการมาแลกเปลี่ยนเมสเสจกันธรรมดาแต่เรากำลังจะทำและเป็นจุดเชื่อมต่อจนถึงปลายทางจนถึงเรื่องการชำระเงินจนถึงเรื่องการการชำระภาษีแล้วยังต่อไปในเรื่องของตัวระบบต้องเห็นว่าเป็นภาพใหญ่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมการสัมมนาครั้งนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทางETDAนะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของสถานที่แล้วก็เรื่องของความสะดวกทุกอย่างครับขอบคุณครับของเราเป็นหน่วยงานที่ non-profit นะครับเราคือไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะครับเราไม่มีรายได้จากเอามาแชร์หรืออะไรอย่างนี้นะค่าสมาชิกซึ่งเป็นค่าใช้บาร์โค้ดมาจ่ายกับเราปีหนึ่งเริ่มต้น 1,500 บาทนะครับก็ไม่ได้มีตังค์มากขนาดนั้นนะครับเดิมก็คือมี2หน่วยงานที่ใช้ในอเมริกากับแคนาดาชื่อ UCC นะครับส่วนยุโรปเอเชียเราจะใช้ EAN นะครับพอ2หน่วยงานรวมกันก็ตอนนี้กลายเป็น GS1 นะครับ GS1 อยู่ในโลกนี้ประมาณ40 ปีแล้วนะครับบาร์โค้ดนี่เกิดมาประมาณ40 ปีแล้วทราบไหมฮะเกิดมาได้ยังไงมีใครรู้จักเมอร์ลี่คิงไหมครับแสดงว่ารุ่นเดียวกัน เมอร์ลี่คิงสมัยก่อนไม่มีบาร์โค้ดนะครับเขาใช้สติ๊กเกอร์แล้วเขาก็เขียนตัวเลขนะครับก็จะมีเลข1เลข7บางคนเลข1ขีดยาวไปหน่อยเป็นเลข7บางคนเลข7ขีดสั้นไปหน่อยกลายเป็นเลข1แคชเชียร์ก็คิดว่า10 บาทคีย์ไป10 บาทแต่จริงๆแล้ว70ผิดพลาดเยอะเลยนะฮะแล้วก็สินค้ามีเป็นหมื่นรายการจำไม่ได้ฮะใช้คีย์ใช้จำอยู่ตรงไหนก็จำไม่ได้อีกหมดหรือยังขายหมดหรือยังก็ไม่รู้นะครับปัจจุบันเทคโนโลยีใหม่ก็เข้ามาฮะไม่ใหม่แล้วฮะเทคโนโลยีนี้ก็เข้ามาบาร์โค้ดก็เข้ามาเรารู้สึกว่าทุกอย่างสะดวกสบายขึ้นยังไม่ต้องจำราคาละใช้สแกนทุกอย่างก็วิ่งเข้ามาหาเลยนะครับ GS1 เรามีออฟฟิศอยู่ทั้งหมดใน112ประเทศทั่วโลกนะครับบาร์โค้ดที่ใช้ในมาตรฐาน GS1 คือ150ประเทศนะครับใช้ในทั้งหมด150ประเทศวันหนึ่งเสียงปิ๊กที่เราได้ยินนะครับ 1,000 ล้านครั้งทั่วโลกนะครับต่อวันสถาบันเราขึ้นประมาณ27 ปีแล้วนะครับเกิดจากสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าไทยแล้วก็สมาคมธนาคารไทยเห็นว่า GS1 สำคัญก็เลยนำเข้ามาอยู่ในประเทศไทยครับสำนักงานใหญ่เราอยู่ที่เบลเยียมก็คือทางคุณแอนเดอร์ที่มาจากเบลเยียมเป็น GS1 Global นะครับผมจะข้ามบางส่วนครับจริงๆเรื่องของวิสัยทัศน์กับภารกิจเราคือเราต้องการจะเชื่อมข้อมูลให้ถึงกันนะครับเพราะบาร์โค้ดเนี่ยถูกใช้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเชื่อมข้อมูลเนี่ยเ
เรากำลังดำเนินการกันอยู่ด้วยแค่ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยฮะบางคนยังไม่เข้าใจคิดว่าเลขบาร์โค้ดเนี่ยตั้งขึ้นเองได้นะครับก็จะมีผู้ประกอบการบางรายเนี่ยเห็นเลขสวยๆก็ใส่เลยครับ999หมดเลยเลข8หมดเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปซ้ำกันนะฮะซ้ำกันเกิดอะไรขึ้นฮะเวลาขายของก็ซ้ำกันสมมุติว่ามีขวดน้ำ1ขวดน้ำมันพืช1ขวดเป็นเลขเดียวกันน้ำ7 บาทน้ำมันพืช27 บาทเป็นไปได้ที่น้ำมันพืชจะเป็นราคา7 บาทเสียหายกับผู้ประกอบการที่ทำน้ำมันพืชใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาขายในราคาที่ต่ำลงก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่จะต้องมาฟ้องร้องกันเราก็ไปเป็นพยานหลายเคสแล้วฮะผมเจอสินค้าSME O-Top บางรายนะครับที่ส่งออกไปออสเตรเลียไปถึงเรียบร้อยแล้วของดีนะครับคุณภาพดีปลายทางแล้วแต่ขายไม่ได้เลขบาร์โค้ดไปซ้ำกันหรือบางบริษัทเนี่ยส่งออกไปแล้วนะฮะไม่มีเลขบาร์โค้ดห้างรับไปเสร็จห้างนั่งงงเลยฮะทำต่อไม่ได้เพราะในห้างเขาไม่จำราคาฮะเขาใช้สแกนอย่างเดียวสิปลายทางปุ๊บงงฮะไม่รู้จะทำไงต่อก็ต้องไปจ้างคนแปะสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดทุกชิ้นปรากฏว่าสินค้าที่ไปทำตรงนั้นปลายทางจ้างคนออสเตรเลียทำด้วยนะฮะรายได้ก็ไม่เหลือนะครับตรงนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากบาร์โค้ดเราก็เป็นคนให้เลข EPC RFID นะครับ RFID ก็คือรหัสเขาเรียกRadio Frequency Identification เป็นตัว RFID ที่เราใช้กับรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า Easy Pass พวกนี้ก็คือ RFID มันก็มีรหัสเหมือนกันนะครับถ้ารหัสไปชนกันก็มีปัญหาอีกผมจอดรถ1 ชั่วโมงรหัสผมไปชนกับคนจอดรถ10 ชั่วโมงผมต้องไปจ่ายเงิน10 ชั่วโมงก็ไม่ได้นะก็จะมีหลายคลื่นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งนี่ครับโค้ดมีเยอะนะฮะ เวลาเราซื้อของจากต่างประเทศเราเคยเห็นโค้ดพวกนี้ไหมฮะเราเคยรู้ไหมครับมันคืออะไรไม่เคยรู้ของเราหรือบางที่บางอาจจะไม่ได้ใช้พวกนี้เลยของที่เกี่ยวกับผลไม้ที่นำเข้ามาบางอย่างมันมีความหมายเราไม่รู้นะครับเราก็มันไปนะครับแล้วก็ตัวRFID tag เนี่ยเห็นไกลไหมครับมีโค้ดด้วยนะฮะอันเห็นไหมครับมีโค้ดเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยฮะเป็น data เดี๋ยวนี้เริ่มจะมีตรงนี้อเมริกาขอให้มีถ้าไม่มีขายไม่ได้นะครับโค้ดพวกนี้จะบอกอะไรบ้างถ้าผมเล่าก็คงอีกเป็นอาทิตย์เลยผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะฮะว่าสินค้านี้จะต้องมีโค้ดไปของมันนะครับอันนี้ก็คือ GTIN นะครับอันนี้คือ GS1128 นะครับที่กล่องเราก็จะมีโค้ดของมันนะครับและอันนี้เป็นชิ้นแรกเลยที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อ40 ปีที่แล้วเราเริ่มจากฝรั่งนะครับผมก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันนะครับที่วัคซีนพวกนี้เราก็จะมีโค้ดเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่พยาบาลจะสแกนก่อนจะฉีดวัคซีนเนี่ยเขาต้องสแกนแล้วสแกนอีกแล้วสแกนตัวเขาเองด้วยนะเราจะบอกทำไมเสียเวลาสแกนกันเยอะเพื่อความปลอดภัยถ้าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปให้เราเนี่ยผิดแบบเราอาจจะถึงกับเสียชีวิตแล้วทราบไหมฮะยาเนี่ยฮะในโรงพยาบาลที่หมดอายุต้องทิ้งเนี่ยเยอะแค่ไหนเยอะนะฮะบางครั้งเราทานยาที่หมดอายุหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยบุรุษพยาบาลเห็นวัคซีนจากอีกตึกหนึ่งมาอีกตึกหนึ่งในนั้นเขียนว่าคุณต้องเก็บภายในอุณหภูมิ30แต่เข็นกลางแดดมาเลยฮะแล้วก็มาฉีดเข้าตัวเราไอ้โค้ดพวกนี้เป็นโค้ดที่เราพยายามจะสร้างเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับโค้ดต่างๆมีตั้งแต่ต้นน้ำที่เราเรียกว่า GLN กันยาวจนไปถึงคนขับรถทุกอย่างมีโค้ดหมดนะฮะจนมาถึงผู้บริโภคเรามีโค้ดของทุกตัวเยอะไปหมดเลยนะฮะต้องการมีผมหรือเปล่าผมไม่ทราบนะฮะแต่ผมก็ควรจะมีเพราะว่าสร้างความปลอดภัยให้ผู้บริโภคอย่างเรานะครับแล้วก็ผู้ขนส่งผู้ซื้อผู้ขายจะทราบสถานการณ์นะครับมีโค้ด SSCC ที่ใช้กับSerial Shipping Container Code รายละเอียดตรงนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดตอนนี้นะครับแต่ผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับมีโค้ดต่างๆโค้ดพวกนี้ผมไม่ได้ตั้งขึ้นเองนะฮะเป็นสากลนะครับทุกคนเข้าใจกันหมดนะครับอันนี้ก็มีโค้ดภายในคุ้นอันนี้นะฮะอันนี้เป็นโค้ดค่าไฟนะฮะบางท่านไม่ได้จ่ายค่าไฟเพราะตัดบัตรเครดิตแต่อันนี้เป็นโค้ดที่คนเอาไปจ่ายที่แบงค์นะครับใช้ที่อื่นไม่ได้นะครับใช้ได้เฉพาะที่รับรองเท่านั้นในประเทศไทยนะครับโค้ดด้านขวานี่จะเป็น global นะครับตรงนี้ QR code ตอนนี้ทางนิปปอนเป็นคนเริ่มแล้วก็ส่งมาให้ GS1 ดูแลต่อ
เราดูแลเรื่องของโค้ดที่เป็นสากลด้านนี้ทั้งหมดนะครับต่างกันคืออันนี้เป็นวันดีเวลาเราไปห้างจะมีแสงสีแดงๆสแกนใช่ไหมครับ 2D ใช้วิธีการ capture เหมือนกับเป็น image scan สังเกตว่าเวลาเราใช้ image scan เนี่ยมันจะใช้เวลามากกว่านิดมันต้องโฟกัสให้มันชัดใช่ไหมฮะตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฆษณาลงลิงก์ไปเว็บไซต์บ้างอะไรบ้างนะครับตรงนี้จะใช้เรื่องของ supply chain นะครับจะมีโค้ดเนี่ยทำไมโค้ดอันนี้นะครับ28เป็นโค้ดใหญ่ๆมันมีค่าเท่ากับอันนี้เลยฮะเราทำอันนี้ขึ้นมาทดแทนได้เพราะว่าสินค้าบางชนิดเนี่ยเราก็ต้องใช้สติ๊กเกอร์ใหญ่สินค้าบางชนิดเล็กกล่องเล็กๆกล่องเหมือนกล่องกระดาษ A4 อย่างเงี้ยฮะจะแปะสติ๊กเกอร์ซะใหญ่มันก็ไม่เหมาะเราก็สามารถใช้ตัวที่เป็น 2D barcode ได้ข้อมูลในนั้นก็จะเหมือนกันแล้วก็มีตัว RFID ที่มาป้องกันของปลอมนะครับเดี๋ยวนี้พวกวิตามินอะไรพวกนี้เราจะมีติดพวกนี้ใต้ฝาด้านในนะฮะลอกไม่ได้นะครับเหมือนเวลาเราไปห้างมันจะมีเป็นปุ่มใช่ไหมลืมถอดออกเดินแล้วมันก็ดังปิ๊บอันนั้นไว้การขโมยนะฮะแต่อันเนี้ยเอาไว้การปลอมก็มี RFID ที่มาใช้การปลอมด้วยนะครับแล้วก็ RFID พวกนี้จะมาช่วยเรื่องของ inventory control ช่วยอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนผมยกตัวอย่างง่ายๆ Easy Pass ก็คือ RFID อันหนึ่งเวลารถทุกคันที่วิ่งผ่านก็ไม่ต้องนับจำนวนใช่ไหมผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็เช่นร้านทองมีใครเป็นเจ้าของร้านทองไหมฮะไม่มีร้านทองเนี่ยเมื่อกี้ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปทุกเช้าต้องนับทอง1 บาท2 บาทครึ่งสลึงครึ่งบาทอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยมีต้มหูมีแหวนมีอะไรทุกชนิดใช่ไหมเวลานับเนี่ย3 ชั่วโมงขายของเสร็จมารับเก็บปิดร้านนับอีก3 ชั่วโมงเขาติด RFID ปุ๊บเดินผ่านประตูภายในไม่กี่วินาทีนับทุกอย่างแล้ว RFID เนี่ยมาช่วยในเรื่องของการขโมยตอนที่จะออกนอกร้านด้วยนะครับตัวหนึ่งตอนนี้น่าจะสัก 2-3 บาทเองลีดเดอร์ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็10,000 กว่า 20,000 บาทดีหน่อยก็แพงหน่อยทั้งเซ็ตนี่ผมว่าไม่เกินถ้าทองสัก100,000 ชิ้นลงทุนครั้งเดียวอาจจะใช้ได้10 ปีความคุ้มค่าก็อาจจะมีเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาใช้กันเยอะนะครับเอาไปใช้กับวัวนะครับปกติใช้กับไก่ทุกเช้าก็นั่งนับไก่เหมือนกันนะฮะบางทีนับเสร็จมีโทรศัพท์เข้านับผิดนับใหม่อีกนะฮะอันนี้ก็มาช่วยได้นะครับโอเคผมข้ามบางส่วนเมื่อกี้คุณจำรัดมีฟังนะครับอันนี้บางส่วนอันนี้ก็จะมีเรื่องของที่สคบเรามี MOU ร่วมกันนะครับคือพอดีเขาเห็นถึงความสำคัญว่าผู้บริโภคเวลาร้องเรียนผมเคยไปซื้อช็อกโกแลตซื้อกลับมาถึงบ้านแกะออกมาข้างในมันบิ่นถ้ามันบิ่นแล้วมันมีเคลือบช็อกโกแลตเนี่ยแปลว่ามันอาจจะบิ่นจากโรงงานแต่ถ้าบิ่นแล้วไม่ได้เคลือบเนี่ยมันเหมือนโดนกัดแต่ถุงก็ไม่ขาด2 จิต 2 ใจหั่นไอ้ตรงโดนกัดแล้วกินที่เหลือดีไหมไม่แน่ใจไม่เอาทิ้งดีกว่า10 บาทฮะวิ่งห้างไปคืนต่อคิวครับ30 นาทีกรอกแบบฟอร์มกรอกใบเสร็จคืนเงิน1 ชั่วโมงเต็มเลยฮะเหนื่อยกับ10 บาทเราก็เลยจะมีแอปตัวเนี้ยเพื่อผู้บริโภคสามารถร้องเรียนผ่านทางแอปกำลังทำอยู่นะฮะรอนิดนึงเรากำลังพยายามทำนะครับอันนี้เป็นงานมือด้วยนะครับก็มีหลายหน่วยงานแล้วก็ในต่างประเทศที่เป็นห้างสรรพสินค้าวอลมาร์ทพวกนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ของเราที่ดูแลเราช่วยดูแลเรื่องของบาร์โค้ดให้นะครับแล้วก็มีพาร์ทเนอร์ที่ช่วยดูเรื่องของมาตรฐาน GS1 ให้ด้วยนะครับคนพวกนี้ก็จะรู้จักมาตรฐาน GS1 ค่อนข้างจะดีหน่อยครับแล้วก็สถาบันเราอยู่ที่สภาอุตสาหกรรมนะครับอยู่ที่สุริกิจครับผมครับขอบคุณครับคุณประวิตรโชติประยาผู้อำนวยการสถาบันรหัสสากลไปก่อนเข้าสู่หัวข้อการดิฉันจะขอกล่าวถึงประวัติโดยสังเขปค่ะมิสเตอร์แอนเดอร์สแกนการ์ดเป็นผู้อำนวยการ GS1 Ecom จาก GS1 Global นักธุรกิจประเทศเบลเยียมทำหน้าที่ดูแลทั้งมาตรฐานอำนวยความสะดวกด้านการค้าและธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือในชื่อย่อภาษาอังกฤษ NCFAC และได้เข้าร่วม
ต่างๆรวมถึงคณะทำงาน UNEWGT9 ที่รับผิดชอบการพัฒนา EDI ยุคถัดไปในชื่อ Object Oriented EDI และกลุ่ม Technical Architecture ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการ EBXML จากนี้ไปจะเป็นการบรรยายพิเศษหลักสูตร GS1 Ecom and GS1 XML Training in Bangkok โดย Mr. Andrew แกงกาดผู้อำนวยการ GS1 Ecom จาก GS1 Global ณ กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมขอเชิญค่ะ Now I would like to invite Mr. Andrew Gangat to deliver a course. Please give him a big hand. Thank you. Unfortunately, I do not. So, thank you for the introduction. I hope she said nice things about me. The truth. So, I will do not to speak too quickly. I don't know how used you are to work in English, but well, throw something at me if I speak too quick. I tend to speak too quick sometimes. I would like to speak today about Ecom standards. Well, it's a little. Well, you can read this. So I would like to talk about the very basic things about Ecom. What is Ecom? What is EDI? A little bit about infrastructure. I'm going to show you a little bit what the benefits are, and I'm going to use some examples of real-life implementations to show where we have found this to be very useful. I'm going to talk about GS1, but I'm also going to talk very much, I don't know, but I'm going to talk about UNC FACT, since I know that this is important for you, and I am myself very much involved in UNC FACT. So I'm going to talk about the standards from GS1, but also the standards from UNC FACT. We're going to have a coffee break around 3-ish, around 3, we'll see where we are. And after that, I'm going to give you some use cases on order to cash best practice, on how the invoice is used. I have a use case which I find interesting from Germany. And I would like to talk a little bit about what are the criteria, what are the guidelines to achieve interoperability internationally. I think that was mentioned a little bit in one of the early presentations. And what are the countries demanding UNC FACT, and how does that work with compatibility and certification? So I've been asked today to do a non-technical workshop, non-technical training on a very technical matter. So I'm trying to find a balance between having some interesting content and still making it understandable. So I'm going to do tomorrow. Is still here tomorrow, a more technical training. It's going to be a full day. It's going to be pretty much the same thing, but I'm going to do it with more technical details. Today it's relatively high level. I'm going into a few details, but you will see that. So if I'm too technical, if I'm not enough technical, please don't be shy, ask questions. If you want to ask any questions in Thai, I'm sure that can be translated to me. So by all means, I'm not as mean as I actually look. I'm actually a nice guy. So GS1, I think that it was described already quite well what GS1 is, so I have one single slide with a few things I wanted to point out. Because I think it's important to understand that we are a for-profit organization. So what does that mean to be non-profit? It means basically that, yes, we can make profit, have funds to make to pay wages, to make development, not pay dividends to our owners. Second important point with that is who are our owners? The users are our owners. So the one who pays us, but the one on our board. So if they want to pay more, if they want to pay less. So basically, we're non-for-profit. We are today an recognized NGO SOC as well. So we are recognized within the UN as a non-for-profit. So I'm not here to sell you anything. I'm here to tell you about our standards and how that works. We have been working in this environment since 1977. So
what was described by private as the merger of the American and the Europeans into GS1. That happens in 2002, 2000, something like that. But the EN International was formed in 1977. So I have some experience in this field. We have 112 what we call member organizations. It's basically the number of countries that we have, where GS1 Thailand is your representative. But we have those in pretty much all over the world, as what is red there. We just got to our 112th country a month ago, which is Turkmenistan. Represent the big ones in Europe and US, China, Japan, Thailand, but we also have the smaller countries which I need to take into account when I develop standards, when I promote standards. So we're not only working with these big countries that we're working all the time with us. The ones are served by us as well, but they are served from us in Brussels, in the global office. So if there are people who want to have barcodes, identifiers in any of these countries, we do provide them as well. But there will not have any local support, it's only from Brussels. As you've probably seen, we have 1 million companies, well, 1.2, 1.3 million doing business across 145 or so countries. As you probably understand by now, we come out from the retail. That's where we come from. So we've been doing the barcodes on the bottles and these for many, many years. But we are increasingly multi-sectoral. We have 3 sectors that we consider to be core sectors on a global level. That would be retail, to food retail. That would be healthcare, and that would be transport logistics. Apparel, with apparel, textile, shoes, is now becoming a 4th one, but I don't know if we officially say so. When you go down to the local level, you will find many, many more. That depends on the countries where you find defense, you find electricity business, you find finance, etc. But these are the 3 on a global level that we consider our core business. So what is e-com? E-com is a little bit problematic term. It is a brand name or the name we use. Everyone thinks it means get a confusion between what we think about e-commerce when I go. It is the interchange of structured data. There you go. Everything that is unstructured is now gone. Everything you may use professionally, but PDF or emails or any other communication, no, I'm not talking about that, because essentially I'm talking about these guys. One talking to another computer. They speak totally different languages. This may talk some SAP and this may talk some Oracle language. They don't talk to each other. They don't understand each other. So we need to have a neutral kind of way to talk to each other. They don't understand data. Well, we could argue that they increasingly do, so that they get smarter, the machines, but basically they need to have structured data to understand it. It then has to be grouped into message standards. They need to be grouped into some kind of either document or something, but you will need to have an electronic invoice or an electronic order to keep it simple. It cannot be something that I do myself. If a big retailer pretends to do EDI and decides exactly what's in there, that's not EDI. It needs to be by standards. So, because this is supposed to be a neutral way of exchanging information. It has to be by electronic means. You could put structured data on a USB key and put it in an envelope. Sorry, that's not EDI. And the last one is very important. Previously I used to say without human intervention. I have to back a little bit because sometimes you do get interventions by someone through the information flow because of security reasons and other. But basically we would like to minimum human intervention. We don't want anyone to receive the file, check it, transform it, or change it. It should go
machine to machine. We'll see later on why, and we'll see on the use cases why that wouldn't follow these simple rules here. Okay? Now, to introduce a little bit the way we do e-com, we have, as by Pravit very well, I believe, we have a system. We have many things in our toolbox that we provide to our members and to our users. The automatic identification using the identification keys. We have the e-com, which I will talk about now, and the environment for the global data synchronization, what was called GDSN. How do we align master data? We have RFID-based solution. We have actually much more now. This is just a high-level view. But the point I want to make here is that this is good and provides good benefits in and by itself, but it really isn't that interesting until you put it into this environment, when you start using it together with something else. So let me show you how it would look. This is a simple picture. Well, not so simple, but this is what I call GS1 e-com. You have electronic purchase order, dispatch advice, sometimes called ASNs, advanced shipping notice, delivery invoices, etc., which is sent from this ERP system to this ERP system. You would need some kind of gateway or some kind of software. Usually we call that an EDI translator, or it could be an XML parser. There are some different names, but same thing. One important principle we have, not everyone you doing EDI has this. We say that we want you to align your master data. Bit difficult to read, I'm sorry about that. It says master data synchronization there. I should change the color. So master data synchronization. You must align your master data. Now, what is master data? Master data is all foundational data. Well, you would like to say never change, but of course it changed. But things like the name of the product, the name of the company, the contact information, your contract details, all of these information, I don't want to send here. What you want to send in the transactional, in the transactions in the EDI would be purchase order number, the sender and receiver's GLN, global location number, just identification, the G is the global trade item number, so the item number, just the number, and a few other things. You may want to send the price, but you may have that aligned before. So I want to have this very, very lean and put everything else up here. That way, this would be super small messages, very efficient ones. On the other side, we have what we call event data transmission. So when I'm now aligned my master data, I started to send my business data, order invoices, etc. And then you have the supply chain starting going. You have my truck going with my 4 pallets, and where are they? With this event EPCS, as we call it within event data, you can actually go out and you can search information, say, where is my pallet? In what state is it? It comes back and saying, well, it was received in your warehouse in Singapore at 4:32 this morning, and one of the 4 pallets were damaged. So immediately look at that. So that will give you the entire ecosystem. You have all of the basic information here. This is becoming very important for B2C, for business to consumer information. I have a few slides on that, but I'm not sure I will have time to go into that. We have the transaction and we have the event information. Then the last thing that is important to note is that this information flow is then connected to the physical flow. So all of the things I'm talking about, mostly it's in supply chain, they would be barcoded or using RFID, boxes, pallets,
the trucks, depending on what we're looking at, so you can connect the physical flow with information flow. So how do we do this? How do we make this possible? Well, we have an architecture that we have tried to simplify to make it understandable. I think it's quite understandable. It's an architecture that talks about 3 different layers. Firstly, you need to identify something. You need to have globally unique identification in a global supply chain. These are the different identifications we have. It's also already been mentioned a couple of times, the trade item on consumer products, locations for companies, for location, shipping containers, consignment, returnable assets, etc. This would be the identification. You need to capture that using barcodes, using RFID, and then you need to share the information. This is the foundational architecture, which is what I told you in the other one already, but trying to show it in a very focused way. So the key to this would be this. How do I link the information, master data, to my transaction? I just said that in my transaction, in my order, I don't send the product number. I send it, the product name. I don't send my contact details, but you need that. So how do you do that? Well, you need to go to from your transaction to your master data and look it up, basically. You have the same key everywhere. That is and that's why we call it key. That's why we call it the identification key. It's what makes you unlock this information. So if I want to say, okay, I received an order, but I don't understand this GLN number, who is that company? You need to go and look it up using the keys in the master data. So that's the basic principle. I hope it's not too technical yet. We have within ECOM standards 3 basic ones, and I wanted to show them a little bit quick so you know where they are from. One is called GS1 ECOM, one is called GS1 XML, and another XML based which is called GS1 Profile Effect XML. The GS1 ECOM is the old one. It's the one that's been using since late 1980s, beginning of 1990s, long before internet anyway. So it's a standard, what we sometimes call classic EDI, and it's a simplified subset of UN EDIFACT. So it's using the UN EDIFACT standard from UN CFACT, and it's creating a subset. Now, what does that mean to create a subset? It means that I will retain only the message elements, the information that is relevant to my users. There are a lot of information there for banks, for mining industry, for governments. So I only keep the information I need. I included identification keys, and I think I showed you why identification keys is very important for us. It's what makes this system work. And another point I would make, well, I say here that the messenger is equivalent of business documents. Well, I just said that we don't take all of the text from the business documents, but what I mean is they are document-centric, as we call it. So it is basically taking a paper document and using the same kind of information. So a paper document thought, if you like, in sending it. So I'm having an electronic version of that document. Some of it in master data, some of it in transaction, but that's the idea. It is used by more than 100,000 users around the world. My estimation is somewhere about between 120 to 150,000. We don't know the exact numbers because you don't necessarily need our permission to start using something. You can just download it from our website. I said this is not a technical training, and it's not going to be. I just wanted you, at least when you can get out from here and say, yeah, I've seen an ECOM. I know what it looks like. So at least you've seen it. So I'm not going to go through it. But this, as you can see, if you know a little bit about EDI, as you can see, this is a purchase order. Or maybe you can't see that it's a purchase order. I don't know. It's not very complicated, but it is really structured data.
and it's coded data. So without going through it, just to give you an idea that this information here is the beginning of message. The code 220 means order number, and there you have the order number. Everything that has to do with date and times is called DTM. This code here says that this is the contract date. The code here means that there is a message date, and then you have the different ones. The other ones will tell you that we are using ISO code 8601, if I remember correctly, for how we structure data. So, not going through it, I just wanted to give you an idea of what this old thing called ENCOM or EDIFACT looks like and the logic behind it. GS1, well, GS1 XML has been designed for information over the internet. Remember, the old one was designed long before internet existed. This was really created for internet. Can you send ENCOM over the internet? Sure you can. Lots of people doing it all the time. There's no problem. The internet doesn't really care what it transports. It transports anything. But the thing here is that it was designed for use at the internet, so it gives you some features such as linking and others that ENCOM cannot do or cannot easily do. So it is we use XML for electronic exchange of business messages, EDI, ECOM. You can use XML for a lot of other things, but when I talk about XML, it's only really the exchange of information using XML. We can provide a set of XML schemas. I don't know if we have time to go into what schemas are, but it's basically a construct within XML that will give you all the rules for an XML document. So I need to have this information, this data type, this length, these kind of things. Now, the other thing is that XML is more process-centric. ENCOM, I said, was document-centric. We think documents, we take an invoice document, translate it to an electronic version of this. XML is a little bit more process-centric. It means that I'm looking more at the processes I'm trying to make electronic, and I make information exchanges based on those processes. You still find a lot of document terms. We talk about e-invoicing, but more so than the other one, this is process-centric rather than paper-centric. Now, one thing, again, I'm not going to go through the technical details, but if we look at an XML file, it looks like this. And one of the big advantages some people would say with XML over the other one is that, hey, I can read this. One thing that's great with XML is human readable. Well, firstly, I'm not sure I agree. Yes, it's more human readable because you can see here there are words now I can understand. It says order party information. I can probably understand what that is maybe. A GLN, yes, if I know a GLN is the abbreviation of global location number, I understand that. But be careful, this is created for machine-to-machine information exchange. It's not made for us humans. So there's the difference between human readable and human understandable. You need more than this to actually understand it. That's basically what I'm saying. What do we do then? Well, you've seen that we are using XML. XML, we didn't invent XML. That's invented by an organization called W3C. We didn't invent EDIFACT. That's done by UNCFACT. Basically what we're doing is we are standardizing structured data. So we sit down in working groups with our users. It's not us, the bureaucrats from GS1. It's with the users, and they tell us that this is how it works. These are the terms I use. And they agree on what terms to use, how they look. They agree on the definitions and how those would map into the message components, to the EDI. We create those message standards, ENCOM, XML, and indeed the profile of UNCFACT XML. And this is what we do. We don't really create technical standards, although when it comes to things like
Internet security, I will talk about that in a moment. Internet protocol to provide guidance or guidelines on that. But this is really the area. So we're in the business contents standard. That's our core business, not so much in the technical application of signatures or other aspects. We provide guidance when we can, but we are really in the contents of this. As I mentioned that it's important to understand that these are developed with user communities. It's not me sitting in my desk at the office writing out XML. It's the users that work in our user groups. I will just do this so I can keep a little bit track of time. Well, we're doing well. A very simple scenario to show you why it's important with ETDA. We have very basically an order being sent from a retailer to manufacturer. The manufacturer will respond with a delivery, and he would send a dispatch advice saying that I have now sent the truck. Happy, there comes an invoice, and hopefully you will pay. That's the very, very fundamental so-called order-to-cash business process in a very simplified form. Well, if you look at this same one in another scenario, so we will have the same order, but then the manufacturer say, whoa, wait a minute, I don't have that. I'm out of stock, I don't have this product, but instead of this red one, I actually have this blue. Could you use that? So you send an order change back saying that, sorry, the red one is out of stock. Would you accept taking the blue this week? Because I have. And the response back saying, yeah, that's fine. The blue, I can sell that one as well. And then he sends it, batch advice to say it's on its way, and they send an invoice, and everyone is happy again. Now, imagine doing this in a paper-based supply chain. Take long time. You will get it in, you will check it manually, you will read, you will check your order manually, you will see in your system that, or if you don't have a system, you will go in the stock and see, I don't have the red anymore. You would send a fax back or call back, but he wasn't at his desk, but then finally I get hold of him, etc., etc. That will take hours, days. Here, this is instant. This is real time. Well, someone here had to say, well, create an order change. Basically, it's real time. This is immediately. That would make a big difference in the supply chain efficiency, and it will make a big difference in things like out of stock. One thing that the retailers really don't like is when they have empty shelves. That costs money, and that costs clients. So, a very simple, simplified example, but even in this simple case, the advantages of ETDA. Another aspect important for you to understand, especially when you start working with these kind of e-invoicing projects that was described, when you have the banks and you have all of them involved. This is a food manufacturer, a food supplier, let's say. He is using happily his EDI and so on with his customer, which is a big retailer. Now, they probably use GS1, because GS1 we are doing in several sectors, but we do guidelines and standards for the retail sector. That's it. And that works fine. So we have a standard for that sector. But the problem is that this guy actually have his own suppliers. Now, these suppliers is what we call the upstream. That's not the same thing. Here you have things like raw material, you have packaging material, cartons. This is a different flow. It doesn't abide the same rules on this one. So now we suddenly have to play in upstream and in retail. But wait a minute, he has to send the stuff as well. He's now a transport logistics
in the transport logistics business. And he probably needs to go to the bank because he needs to pay what he is buying and selling. Well, not what is he selling, and so on. Be in contact with authorities. He needs to be in contact with tax authorities, with customs, etc. So when we talk about standards, unfortunately today we have too many flavors of it. Even if you have a good standard in one flow, you would have another one here. Banks would be using their ISO 20022 standards. We would use GS1 here. We will use some e-government standards over here. Tax authorities usually say that you have to use the standard I tell you to use because I'm an authority. So you do what I tell you, and I will do it. This doesn't make this guy happy. I'm telling you this because this is what you're going to be confronted with. And I'm telling you this because remember this little scenario when we come in and talk about UNC-FACT. Any questions so far? Yes, please. Any free charge from us? Sorry. Yeah, if you e-com provide just only the guideline. So how about the protocol if we want to include the And I should have talked about that, or maybe I will. But anyway, the question was to provide the protocols. What about the software? Do you provide that as well? No. We provide the actual protocols, the actual software, the actual gateways. We could, but again, we are a non-for-profit organization. We want that to be done by the solution providers. So we provide the technical specifications, the guidelines to the solution providers. Solution providers will provide you with EDI translators, with protocols, with security protocols. So we deliberately do not want to be in their business. We want to stay solution providers. I hope that was correctly understood. Yes, a good point, because we're not doing software. You won't find a GS1 e-com software. You will find the specifications, the guidelines. Sometimes we have services for this, like the GDSN, but normally it's for the open market to apply and implement our standards. Standardization. Well, I'm going to talk a little bit about. We already said that we are based on whenever possible. So whenever we can avoid doing something, we will use what international standards are offering. The main one are UNC-FACT. I will come back to a little bit on UNC-FACT. IETF, which is a more technical organization, Internet Engineering Task Force. ISO, of course, being maybe the biggest organization in standards. W3C for XML and XML-related standards. There are many. For e-com, these are the main ones. Now, I just said that we have all of these working groups with users sitting in our working groups developing standards. Well, it's true. What we do our standards to capture their, but then we bring it to UNC-FACT, for example. So we go to UNC-FACT and sit and work with them. We don't wait for them to send us something. This one, well, we've done that. So we should be aware that these are the international standards. There are still a lot of national, regional standards. Some examples here, X12, in much of the GS1 e-com standard, they use X12.
GS1 US is providing guidance there, but there are still quite a lot of national standards. These are just US and UK, but if you go to Japan, they have their standard, which is called the Ryutsu BMS, for example, their XML-based standard. So there's quite a lot with also regional standards. We do not produce new ones. These are more heritage. There are a lot of sectoral standards, and we need to be able to work with these. You saw this picture with all of these so-called sectors. So we have WCO data model. So the World Customs Organization is creating their own standard called the WCO data model. We have SWIFT, or increasingly ISO, that is developing standards for the finance areas. We have HL7, who is doing things in healthcare. Now, is this a problem? Sometimes, but we do work with these people. So we have an MOU with World Customs Organization, and I usually go down to their meetings to ensure that standards in, let's say, transport logistic would work with the customs standards in the cross-border. Likewise, in healthcare, we do a lot of standards in healthcare, but that's mainly in the supply chain for healthcare. HL7 is doing more clinic data, so inside the hospitals, for example. And we collaborate reasonably well. So we have a lot of collaboration with other organizations as well. And in some cases, we have e-com formats that's being mandated by law, very much in e-invoicing. If you go to Latin America, they love to create their own standards. They don't want international standards. I don't know why, but they just don't. In Denmark, in this example, they use another standard called UBL. They do, however, use the GLN identifiers in UBL. So it's never a black and white picture. A little bit about infrastructure, since I was asked to talk about infrastructure. I won't talk too much about it, but we have two traditional ways of doing exchanging information. One which is called value-added networks, or everyone says VANs. These are basically services done by companies. So you would have one point that you would connect to. You would agree with that VAN, how I will exchange my information, what formats, and then that company, the van, will take care of the rest for me. He will take care of exchanging that with other formats. If my partner is using another standard, it will take care of security and reliability, and it's well established. I mean, it's been around for many years. It works. There are now variations of this, such as cloud-based services. It basically, in this environment, it's basically doing this for me. It sometimes calls itself cloud, sometimes calls it VAN, sometimes calls it ASPs for application service providers. But that's basically what it's doing. Some looked at this as saying that, hey, we now got internet. This predates internet as well. Now to get the internet, I have an internet connection. Why wouldn't I just use it? Why would I have to pay this guy lots of money? Sure, you can do that, and more are doing that. So you can go on the internet because you do it every day anyway, to go shopping or to go pay your bills or to send emails, and it works. We all know it works very well, and it's certainly cheaper than using this van. But be careful here, because interoperability can be an issue. I no longer have that service up here. So interoperability, now I have to take care of it. The other one is using another standard, etc. When it comes to security and very much reliability,
how secure is internet? Well, you know, it is by design not secure. So I need to do something. And I can do something, I can use this. But be very careful when you say that this is so expensive. I'm going to jump to direct communication on the internet. I'm not going to use a third party. For some, it's a perfect solution. I'm not saying that. But make sure that you compare it correctly. Because although it's very cheap, almost free, because you already have the connection, you're going to spend some money here on security, on reliability, on interoperability. You are not the one who has to do this instead of this one. So in the end, you may find that I didn't actually make that much money going on direct communication. I'm not saying it's wrong, and for some it works very well, but make sure that you compare apples to apples here. So, just summarizing so far what EDI is, we're talking about not this company really, but this computer standing this computer standing company B communicating with each other. You would need some kind of in-house file coming out, so you don't EDI in your ERP system. You have that going out. You have a software translating that to ENCOM, to XML, to something else. And you need a communication channel, just or WAN or internet, or cloud or something, but these are just on it. And you have the reversed thing, software you translating back to an in-house format to company B. These are all machine-readable stuff. If you want to read what's being communicated there, don't believe you can read XML. You need, so this is an ENCOM example, but the same with XML. If you want something human readable, you need to get it out from your ERP system. You don't read what is being sent here. I mentioned this with sending things over the unsecured internet. There are a few things we need to be taken into account. This is public communication. These are certainly not secured at all. You can, on architecture level, or said differently, for your company, use firewalls. And that's very well established, you know how that works. But at some point you need to go out there on the internet itself, beyond the firewall. There are four main things that we usually talk about that you need to take into consideration. Make sure that the accurate identification of the receiver. Is this really coming from who says it is? Data integrity. No one did go in and change or corrupt my data on the way. Privacy. No one peeked. No one looked at my data. This is secure information. I just want my end, the one I'm sending to, read this. And non-repudiation of receipts. Now, what does non-repudiation mean? Basically, it means I cannot deny that I received something. I cannot say that, oh, I never got that invoice, so I didn't pay it. You need to say, well, I have a non-repudiation proof here that you did receive it. These are the four main things, and particularly in e-invoicing, this comes up all the time. Authentication, non-repudiation. So e-invoicing, particularly this is important. My word of advice would be to look at where you really need it. Don't buy this wholesale. It's been very popular to say that I do professional business-to-business. I need to secure everything I have as fully as I can. So I need you to take care of all of this. You can, but everything costs money. The way we do ensure this is typically with digital signatures and a few other things. But basically with certificates and digital signatures. And it costs money to buy a digital signature. But with the signature you have a certificate. I'm not going into the detail. That certificate typically needs to be renewed every year. Sometimes every 2 years. Would that cost money? Sure. Everything costs money. You absolutely need it, but maybe you should sit down and say, well, maybe if someone would
be able to break my privacy, will be able to read my dispatch advice. Do I care? If someone would do that with my invoices, yeah, maybe I don't want that, but with other things. So look at this, what it costs and how you apply it. The way we is that we have been using the Internet Engineering Task Force that was mentioned before. They have a set of standards called EDINT. So the idea is that these are the 4 that exist today. And but if I can become a little bit technical for a little while, the AS1, if you have an SMTP server protocol, SMTP is what I use for my email. So you probably have that one way or another. So you have that already. So you don't need a protocol to send information, a server to send information. That you have. This builds on top of that to add the layers I need now for security and for reliability, because email is not very reliable. The other one is called AS2. It's based on HTTP. Is the client I use for my web pages. So exchange and open up web pages and so on. AS3 is on FTP, file transfer protocol. And then we have AS4 for web services. We have published a guideline that, so again, this is IETF stuff. It's not just provide some guidance to our users. And we are saying that we have provided guidance for AS1 and AS2. AS2 is what really everyone, what many companies within GS1 companies are using. It works very well. It provides the needed security. It's simple. It works. A little bit more problematic for smaller companies, because with this, you need to be up 24/7. You need to have availability all the time. It doesn't have a mailbox like in here. Here you have a mailbox. You can drop it in a mailbox, and you just bring up your email whenever you're connected. You don't have that for web pages. So it works well, but you need to have a dedicated machine. It needs to be there 24/7. It's a bit more difficult. So first we said this is the solution for SMEs. Use emails or email protocols. I'm not so sure. This has kind of been killed by spam and viruses and all of that crap that we have on the internet. I believe more in AS4. Now AS4 we have limited use today, but it's really a profile, again for security and reliability, built on top of web services. In this case, one which is called EBMS 3.0. This is what I believe could be a very, very good for smaller companies, and maybe for some bigger companies as well. We have, just so now, we don't have actually a guideline for it. We have a white paper develop something. This has been not used. It would be interesting maybe if you have huge volumes, big volumes of data, which we basically don't. There are other protocols. EBMS, the EBXML messaging protocol, was what we thought would rule the world. It never did, because we had such a critical mass already in AS2, so it never really took on. There's some use here in Asia of this, but it's really not a big success. It's a very good protocol, technically than AS2, but it just didn't catch on.
Thank you. So, next thing I think with you is some very what I see. These are my observations in the econ world. Firstly, there is from message standard to process standards. We have been doing centric things. We're translating a document to an electronic one, and we keep sending that, and that's good, but it only takes you so far. So what's happening now is that you get more and more process standard being developed. Some of the ones that, for example, logistics interoperability model, we had within GS1 the logistics service providers basically sitting down and say, what would a best practice supply chain look like? Once that is done, we can then build the XML or EDI on top of that, not translating documents from it, but taking the best practice processes. So you see that with the logistics model, with the upstream model, food service is doing this, and there are a few other examples on this. I don't know what I'm doing wrong now, because now it doesn't work anymore. Okay, let's try again. Second thing I've noticed is that the supply chain itself is changing. So we are getting into a much more complex supply chain. Few examples here with RFID technology, food management. So the supply chain is becoming more complex, for which we need better EDI solutions. But we need more EDI solutions as well. So where we have a paper-based flow, that will no longer work because of this. And we have increased involvement from authorities. And this is both in the way of them starting to use EDI. Governments pretty much around the world, as I can see, have been very late starters of EDI compared to they starting now, well, since a few years, but really much now. And they can, of course, be a very, very important player. I just got 5 minutes, so player, and also in regulation. And in regulation, it can be good that they would facilitate, make it easier for us to use electronic means. You will see with the German example later, there was stuff done in Europe, but it can of course be done in a negative way as well. You have legislation that will prevent you from storing your invoices in electronic form, you know. So it could be good and bad. The main strategies from GS1 try to meet this. The first we have done is we want to decouple technology and business content. So we are not working with technologies. We are working with business contents. And once we have agreed on the business content, the process models, the data model, the words that we are using, then we just map those to the technical solution. So the technical solutions that I'm talking about here is not so important. This is the important, and the main driver here spells interoperability. You saw that we had so many different XML and EDI formats for different industries, and that's not going away. What can we do about it? Well, if we can take a step back and talk about semantic standards, that would make those multiple different technologies easier to handle. Whereas if I'm doing technical XML development, for example, that will not help me with that.
We need to increase the implementation support because after all these years, the number of small and medium-sized enterprises using this remains very low. And this is, I'm not talking developing countries here. This is around the world. I'm in France, and France has been using EDI since forever, since 1980s. SMEs in that country still very, very low. We have to do this another way. Developing countries, as I mentioned, with the countries we have as members to GS1, I need to make sure that I find solution for developing countries as well. To the possibilities for someone in Senegal, who is one of the most advanced in Africa, but still it's not the same as in doing it here or in US. The final one is to add for install base. We need to keep up with the new technologies coming. Should we apply mobile phones with EDI? Should we use cloud computing? Should we make sure we can link this with the event-based information, EPCS? Yes, of course we should. But what I found is whenever I come up with a new gadget, no one is using it because it costs too much. It really must be cost efficient. And I think that is a pretty good place to break, because I'm not told we're going to break for tea, but I think that's a good point to break. So we break for how long? For 15. So 15 minutes, please. I believe it's served just outside. Enjoy your coffee or tea. หากย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนล้านคนมีใช้อินเทอร์เน็ตแต่เมื่อเวลาผ่านจากจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเพียงหลักสิบพอตอนนี้นะคะไทย e-market ที่เป็นหน่วยงานเข้ามาดูแลหน่วยงานตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นกองและถ้าเกิดว่ามีปัญหาทางนะคะก็จะดูแลให้นี้เลยค่ะกับไทย eน้องเอหนึ่งในพนักงาน ETDA ต้องการทำบัตรพนักงานของรัฐน้องเอจึงไปหา HR พร้อมกระดาษเพื่อให้กรอกข้อมูลคำร้องน้องเอใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งเพื่อจะกรอกข้อมูลฟอร์มแต่ก็พบว่ามีข้อมูลที่
ที่น้องเอไม่ทราบว่าจะกรอกแบบไหนอย่างไรวิธีการกรอกคำร้องอย่างถูกต้อง HR คอยให้บริการตอบคำถามน้องเอซึ่งในความเป็นจริงแล้วน้องเอคนเดียวทำให้ HR ต้องคอยตอบคำถามเดิมซ้ำไปซ้ำมากระทบกับงานประจำหลังจากเป็นแบบฟอร์มของพนักงานแต่ข้อมูลกระดาษเหล่านี้ยังไม่สามารถนำไปใช้ได้ทันที HR จะต้องนำข้อมูลจากกระดาษเหล่านี้พิมพ์ลงในตาราง Excel ซึ่งมีโอกาสเกิดความผิดพลาดได้โดยง่ายแล้วยังใช้เวลาอย่างจะกรอกข้อมูลเหล่านี้เสร็จยังมีความผิดพลาดอยู่นั่นหมายถึงกระบวนการในการร้องขอบัตรของเราเองอาจจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเราเหตุการณ์นี้เสียเวลาเสียสุขภาพจิตเสียทรัพยากรเสียงบประมาณเรามาดูวิธีการที่ระบบ ETDA ใช้ น้องเอพนักงานของ ETDA ทำการร้องขอบัตรพนักงานของรัฐน้องเอเข้าไปในระบบผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเปิดเว็บเบราว์เซอร์และเปิดระบบการของ ETDA ซึ่งเป็นระบบที่มีการทำงานร่วมกับ ETDA ที่ประกอบไปด้วยหลายๆเซอร์วิสส่วนที่มีก็คือระบบการขอบัตรพนักงานเมื่อน้องเอการคนอื่นๆทำการร้องขอมีบัตรพนักงานระบบ ETDA จะทำการสร้างฟอร์มคำร้องอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลพนักงานในระบบเมื่อระบบมีข้อมูลและใส่ลงฟอร์มให้อัตโนมัติพนักงานก็ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการสอบถาม HR ถึงวิธีการกรอกข้อมูลอย่างถูกต้องและไม่ต้องเสียเวลาไปกับการกรอกข้อมูลซ้ำๆพนักงานเพียงแค่ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลตนเองแก้ไขให้ถูกต้องเพียงเล็กน้อยและกดยืนยันพร้อมกับทำสแตมป์เพื่อส่งข้อมูลกลับไปยัง HR ซึ่งเบื้องหลังการทำงานทั้งหมดนี้เป็นกลไกการทำงานของ iForm Service บนระบบ ETDA เราได้อะไรจากระบบ iForm Service นี้บ้าง 1. ลดกระดาษ 2. การนำข้อมูลกลับมาใช้ใหม่ 3. ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำซึ่งจะตอบโจทย์เรื่องของเวลาของการเกิด transaction และความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลระบบ ETDA ไม่เพียงแต่จัดการเรื่องของการสร้างฟอร์มแต่ยังทำงานได้ในอีกหลายเซอร์วิสเช่นการสร้างระบบการทำระบบจัดเก็บเอกสารตามเงื่อนไขที่กำหนดการนำไปสู่การจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ระยะยาวที่มีความหรือที่เรียกว่า e-archive เราได้อะไรบ้างจาก e-archive มั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ต่อไปไม่ว่าจะมีพนักงานเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านก็จะไม่เป็นปัญหาการ ได้โดยง่ายเราได้อะไรจากระบบ ETDA บ้างประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริงและสำคัญเหนืออื่นใดทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าด้วยเหตุนี้ ETDA จึงเข้ามามีบทบาทและสนับสนุนการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ในด้านต่างๆทั้งการซื้อขายสินค้าการตกลงการโอนเงินและโอนข้อมูลต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตดีกว่าไหมหากให้เราเป็นผู้คอยแนะนำและส่งเสริมการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในด้านต่างๆเราจะคอยแนะนำคุณถึงความปลอดภัยที่มีจะเป็นทางด้านมากช็อปเป็นระบบร้านค้าออนไลน์ฟรีครับเหตุผลที่ฟรีก็คือเราผลักดันให้อีคอมเมิร์ซไทยเติบโตได้อย่างแท้จริงปัญหาที่สำคัญที่สุดของอีคอมเมิร์ซก็คือครับและถ้าภาครัฐเข้ามาสนับสนุนตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆโดยที่
เอหนึ่งในพนักงานเอ็ดด้าต้องการทำบัตรพนักงานของรัฐไปหา HR เพื่อขอทำบัตร HR ส่งเพื่อให้กรอกข้อมูลคำร้องน้องเอใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งเพื่อจะกรอกข้อมูลต่างๆลงในฟอร์มแต่ก็พบว่ามีข้อมูลบางอย่างที่น้องเอไม่ทราบว่าจะกรอกแบบไหนอย่างไรหรือแม้กระทั่งเป็นข้อมูลที่เคยให้กับ HR ไว้แล้วน้องเอจึงสอบถามไปทาง HR เพื่อขอข้อมูลวิธีการกรอกคำร้องอย่างถูกต้อง HR คอยคำถามน้องเอSo I think we will get started again. I will try to talk clearly then. Continues to grow, continues to grow, continues to grow, continues to grow. Even in the forecast here for next year, it continues to grow. It grows a lot because it got critical mass, because it works. These people, these companies, I should say, they work with these old non-XML-based standard, and they were happy with it. It works. There is no way they just going to change over to XML. They probably understand that, yeah, with XML you can actually do stuff that you cannot do with ENCOM. But it works. I won't spend a cent on it. I'm going to continue, and I'm going to tell my business partner to continue. I wanted to make that point because from here on, I'm sure we will all talk about XML. And you should. That's the newer one. If I have a choice to start with something from scratch, I would use XML. But be aware that the world out there has an important usage of old technologies and increasing use of these technologies. So if you look at the blue one, which is XML, we published it first time in 2001. And again, that was going to save the world. That was going to bring on the SMEs. That's going to be the greatest thing we ever seen. And except for very few early adopters, nothing happened, nothing happened, nothing happened. And then 2006, something that was in some areas where nothing existed before. I think what happened here was that Singapore decided that for their retailers, they hadn't used anything like standards before. So then they started to use XML directly. Some industry said that the food sector, so the restaurants and these kind of industries, said, I haven't used ENCOM. Should I use ENCOM or should I use XML? No, use XML, by all means. If your industry is using it, XML is. And that's what I think will be the predominant use in this country. Yes, we have use of ENCOM in this country. But I think when we look at new project, new sectors initiative, this is where you go. But don't expect that to replace everything that exists like that. It won't happen. The last thing I just want to point out is the red one. It's what we call web EDI. I mean with the term web EDI is when you have an EDI interface on one company, typically a bigger one, and then you have a web interface with a web form. So you fill it in manually, and then it's transformed into EDI file and sent to the recipient, and the other way. So the red one here would very likely represent, and I should mention, we don't have standards for web EDI, but we want it, firstly because it uses our standards to drive the EDI side, and secondly because it drives my strategies. If everyone is starting to use this, I have to start thinking, So this would indicate to me that the SMEs are really coming on board. And on one hand, I've been talking about this for 10 years.
what we're doing for SMEs. Not enough, that's clear. But now they're coming on board. So that's good. They're part of this electronic community. It is, however, really bad, because if you do this, it's cheap. It costs nothing to do. You just turn on your PC, you go into a website, and it works like that. That's all the investment you need. No investment. But you don't get the advantages I was talking about. You don't get the real time. It only works when someone is in front of that PC. So whenever that person is there, then he can start receiving or sending orders. It doesn't help data quality, because one of the things I would want to do with EDI is to only key in the information one time at the source. Now we get it to be rekeyed again, and every time you rekey something, you make a mistake and you get quality problems. And this, particularly in these times of B2C, consumer started using the business information, using their handhelds, mobile phones, or going on the internet, then data quality becomes even more important. So I kind of think it's fantastic that we have the SMEs coming on board. I kind of think it's a disaster that they do it this way, because once they do it this way, it's very difficult to convince them to go to something that costs more money but doing the same thing. Okay? I want to give you a feeling for how much do we have. So this is the messages that we have for eIncome. So we have, this started with XML. So here we have, and this was actually the wrong version, we have now 3.12, sorry about that. We have the order messages, transport delivery, payment and financial messages. We don't do so much in the pure finance area. That's typically in other standards. You have some here. We usually stop at invoice, remittance advice, that level. Reporting, planning messages. So, as you can see, a fairly comprehensive set of messages. So this was GS1. I'm coming back to GS1 at some point, but let's talk UNC-FACT. I want to talk about UNC-FACT because I was asked to talk about UNC-FACT. The project that was mentioned here will be very on UNC-FACT with GS1 standards. So I think the expectation is to use UNC-FACT e-invoicing, for example, either directly the CII, the cross-industry, or using our subset of it, but I think that's up to you. But there is also discussions about what identifiers do we need. So we probably need to combine UNC-FACT and the GS1 standards here. UNC-FACT, just a few words what it is. It's an UN organization, or UN working party, I think is technically the term, which is under UN ECOSOC, which is under UNECE, where you find UNC-FACT. Now, UNECE is European, the European Economic Commission for Europe. It is not European. It is hosted there, let's say. It is truly global. I'm part of the what's called the bureau, so the management team of this, and there is one American, one Dutch, me who is Swedish, one from Senegal, and one from India, and one from Italy. So it's not a European thing. It's the UN Center for Trade Facilitation and Electronic Business. And it's good to understand that these two work together. We don't do trade facilitation there and e-business here. Some things they do, and they talk about e-business, something separate, but we do e-business for trade facilitation. But think trade facilitation as in facilitating trade. Many have a preset mind what trade facilitation means. For some people it means building roads in Africa, and that's it. But it's really, in the broader sense, to facilitate trade. So it's got to focus on international trade. It's not so much on
on national use of these standards. They can be used nationally, but it's really focused on international trade. And the key thing is to understand, to develop the methods, promote the use, coordinated works, and secure coherence. Similar to what we do within GS1, we don't have a number of people in the Palais des Nations in Geneva, the UN place in Geneva, who sit and make trade facilitation. And no, this is done by volunteers, users, user organizations. So GS1 is very active here as well. So it's done by UN. This is the structure, but just looking at the area, we have the trade. Okay, we have the international trade procedures. There you would find things like that are important here as well. So for example, the recommendations for a single window, the legal framework for a single window. So many of these more legal instruments. You will have the regulatory area, where you find account audit, customs, government. What we will concentrate on now will be more the supply chain. Here you have the order to cash, you find the invoice, transport logistics, and then you have sectoral, which is, in a sense, the rest. Agriculture is very active and using very much these things. Here in Asia, you have agriculture things, standards such as something called eCert that is being used very much here, New Zealand, in Asia. Insurance, travel is also a very Asian thing, very Japanese, but support area. Utilities more so in Europe. And then you have a methodology and technology area, that has to be my area, so I'm the vice chair responsible for that one. And then there are some support, but was more the different areas we work in. Oh, now I'm talking very quick again, I'm sorry. I'll try to calm down. It's when I think it's interesting to talk fast. We are going to talk about UNCFACT e-business standards. We are going to talk basically about the invoice. In order to understand that, we need to understand a little bit about the UNCFACT design principles. Or how do we design things within UNCFACT? If you don't understand that, it's going to be difficult what the CII, cross-industry invoice, is. Some of this may get a little bit technical now, but we need to understand this. So, UNCFACT, as with GS1, as you saw my strategies, separates business needs and technical solutions. This is an ISO standard which is called OpenEDI. I don't remember the number, the ISO number, but it's the OpenEDI principles. So there's going to be a few abbreviations here, but I want you to at least have seen it. Take note of it if you want, otherwise I'm happy to share my slides. But there is an UNCFACT modeling methodology, UMM, that tells you how to capture the user. So the user comes and he tells me in his own words that he would need to add the VAT registration number to the invoice. Well, that exists already, but just as an example. He will come to us and he said, I need this. We will have modelers, so people who can into a technical model, and then we will develop a syntax neutral semantic standard. Now this syntax neutral semantic standard, remember that one, that's the core, that's the most important one. These are called core components. They are based on the core components technical specification and on the core components business document assembly. As I said, it's getting a bit technical, a bit dry, but these are the central thing if you want to understand CFACT. Do we get XML somewhere? Yeah, of course we do. Mapped to that, we will get XML based on the XML naming and design rules. XML NDR. But the model is the way to capture the information. It is put into data model, process model, and then put into the core components, which is the semantic
the semantic standard that is being developed here. But we're capturing the business needs. Then we need to talk the way business people or government people or whatever, but users, we need to talk the way users do. I cannot talk the way I do as a technical person. So we do capture this in something called the Business Requirement Specification, BRS. And this would document the business requirement, the processes, use languages familiar to users, as I'm just saying. And this is tied to the UMM. Then we use something to map to the technical solution. So BRS is the foundation. That's where we capture the requirements. Then we take the RSM, Requirement Specification Mapping. That will take all of those business terminologies and they will turn those into the core components. So this is then the bridge, so to speak, between the user and the more technical audience that would need to take this and transform it into XML, for example, or EDIFACT, or an UNEC recommendation, whatever. To get maybe a picture of what I mean with core components, it's the idea that you have these building blocks. You will have things like date, name, address, email, phone, company. They are all things that we understand. We understand what a date is. We understand what an address is. So we can standardize them. So we can make sure that however, they mean absolutely nothing, really. And sometimes we understand what it means, but we don't. One example I usually take is, let's take delivery date. Well, you know what a delivery date is, you think. It's the date when my goods come into my warehouse according to what we agreed. Well, that's maybe a delivery date for you. In another context, let's say if you're in hospital, the delivery date is the date when the baby is born. That's a different thing. It's not the same thing. Now, it shares a lot of common things. A date is a date. A delivery, in a sense, is the same, but it's the same. So there are things that we can say that we can share, and there are things to I didn't know I had to hold. You do this, and I will. I hope that was the last one. So you need to put it into context. So you have these core components, building blocks that I can have it in library. So I can take this one, I can use it. I can take this one, I can use it. But I need to put it into a context. And then they are called. Then they are called BIEs, Business Information Entities. So the basic core component, and then you have the context. I won't be able to show you all the details of how this semantic data works that's described in the technical specification, but you do get the simple ones and you do get the ones. So let's say you have you get an aggregated party core component that name, address, email, phone, company, and the ID into an aggregated core that's called party and invoice with all of them. Just to give you the more techie version of what I just said, this model of how it works. Components, you take your core components, you take a context and the constraints, and it builds the business information entities. Then you can use whatever technology you want. And that would build what? Interoperability across these different solutions, if it's done correctly. So even if I'm using OLDDI and using XML, if we base it on this, no, it won't be technically interoperable right away because these are different technologies, but to do the math, a walk in the park.
That's the idea. UNC fact, like GS1, split the contents from the technology. There you go. Finally, BIE, Business Information Institute. Clear? Not complicated, but if I talk too quickly, it's difficult. But it's a kind of for you when you do your e-invoicing project. Don't even XML. Yeah, you need to do that as well, but this is where you need to put your efforts. This is where you're going to spend them, not on the XML structure, because this XML structure, we just map it from here to the XML. To some extent, that can be done with the push of a button. But let's look at the XML, because that's, after all, what's being exchanged between business partners. Today, there are 108 XML schemas published by UNC Fact, but be careful looking at the number of schemas is not necessarily the same thing as the number of business messages. Remember what I said about old EDI being document-centric, and XML being more business process-centric? Now here you have an example of that. There are many business messages, but you also have XML schemas, XML standards used as libraries. So where do I store all of these core components that I'm going to use? I store them in schemas, or I can store them in schemas. You create extensions. Now, CFAC do not create a lot of extensions per se, but there are some extensions saying that message, let's say a dispatch advice, and when I want to use this dispatch advice for traceability, I can extend that with traceability information. Just as an example of what I mean. Cross-industry messages. There are currently 16 that are published. Cross-industry invoice, obviously, one of these 16. There are a number of other industry-specific messages, accounting messages, agriculture, travel tourism, and many others. But since I think you're more interested in the cross-industry ones, we are going to talk about the cross-industry ones. These are the ones that are published today. So you see that when we talk about, where is invoice? There you are. Invoice. Everyone talks about invoice. Why do we develop an e-invoice? To be honest, that's stupid. Why do we start with the last thing in the supply chain? Shouldn't we start at the beginning of the supply chain? You know, one of the most difficult things with an invoice is to do the reconciliation, to test, to make sure that the goods have arrived, that the dispatch receiving advisor are correct, that the order is correct, that the contract are correct. Now, if I do the invoice at the very end, and I don't have anything else in EDI, how much did that help me? Well, it does help me, and it's very attractive to the e-invoicing. Very attractive because if we have time to come to the benefits, see that it's a very heavy process to do the reconciliation or to do the preparation. A lot of energy, a lot of resources. For governments, for authorities, it's very attractive because they can use the invoice. You've seen some of it in my colleague's presentation to control. Do you use VAT here? Or sales tax? And you can control sales tax. That you can use it to fight fraud and these things. So it's a very attractive message. It's a little bit backwards to start with that. You should really start with order or even price catalog. But there you go. Everyone talks e-invoicing, so that's what we have to do. Once catalog, order change, quotations, request for quotations. So there, it's not as many maybe as you saw with GS1, but we've been developing this maybe longer than UNC Fact has. So you have the core ones. GS1 has more, but these are the core, the important ones. That's what I wanted to say at this point, at least, about the cross-industry messages, cross-industry invoice. I will come back with an use case, as I said, from Germany that would describe a little bit more how to apply it, which I think is interesting. But on this, what I want to say today. Urgent questions on that. Let's talk a little bit about e-com benefits.
And I'm going to do it a little bit quick, I'm sorry, but we're running a little bit behind. So why would you use e-com instead of paper? So I think hopefully I established this already. This is very time consuming to use paper, and by the way, paper I also include things like fax and these things, so not machine to machine. It is time consuming, it is error prone, and it involves resources. This is not good enough today. You can't keep up with business today with the changed supply chains. You can't do this. You can't have all of these errors when you are confronted with end consumers using our business standards. If you have incorrect information about allergens, people may die. If I'm allergic to something and it's not on the box or not on my PC or phone when I use it, you may die. It's not just about two companies doing business and something is wrong and someone has to call someone and fix it. This is serious stuff. So it takes, of course, much less time. Business data are instantly available, so that real-time notion is very important today. Reduce errors, etc. Requires little resources. Eliminate paper. So often when you talk about EDI, people say, oh, EDI because you don't have to use paper. You don't have to put on a stamp. And it's true. I mean, it's great. And it's got effects such as environmental effects. You will see some effects. I mean, and that's serious. Seriously, we do spend a lot of paper. We cut down trees. But where it really could make a difference is when it enables, the last one, enables new business processes. EDI doesn't change business processes. We're not doing business process standardization. But it's a great tool to enable business process change. If you get correct information, if you can rely on it to be in real time, just think of how much you can reduce your inventory stocks. How much money can you save by having 1/10 of the stock in your warehouse compared to what you do today? So it enables new business processes, for me, the advantage. I want to show a few examples of benefits. This is another organization, not GS1, but something called the Global Consumer Goods Forum. It's an association, global association for all the big ones and many companies in the consumer goods forum. So you have all of the big, all of the P&Gs and the Unilever and so on. So all of, and many small ones. They do an annual survey, a PKI scorecard, they call it, every year that is users. And they come back and tell us, so this response, it goes back a couple of years, but in this response, 4,400 responses were received, which is a fair number. And it doesn't talk, the question isn't about GS1. GS1 is so important for them. This is what they say about GS1. They say that using GS1 standards, 5.2% of saving in distribution cost, 1.5 invoices, 5.9 increased fill rates, 6 to 1 hours reduced time, 5.8 points reduced out of stock rate. Now they have four main strategies: efficiency, consumer satisfaction, improved quality, sustainability. What they say here, you may not understand these abbreviations, but the store service levels, if you use the SSCC, which is the identification key for the logistic unit, so it's the serialized shipping container code. So you put a number on each pallet, or whatever your logistic unit is. You use that with dispatch advice. Out of stock is extremely important for them. If you out of stock, you have nothing to put in your shelf. What do you do as a consumer when you come in and looking for something and you see that it's out of shelf? You stand there in front of that empty shelf till it's filled again, which might be on Wednesday, or do you eat and buy it somewhere else?
Very important for them. Invoice, of course, just invoice. Now, a few examples on this distribution cost with so if you don't have EDI or little EDI or a lot of EDI, then the differences in distribution cost is about 50%. Out of stock, again, very important for them. They cry when they get out. No implementation compared to implementation of orders, the difference is 60%. Out of stock in this case. We within GS1 have done some calculations. So my friends in France and Germany made some calculations on how much do we actually make. And they did it very detailed, it down to every different post, so to speak, and came to the conclusion that for each order, each transaction is 18 euros for France, 12 euros in Germany. Now, these are huge numbers. But why is there a difference? Isn't normally in Germany a bit more expensive with labor costs, should be saving more? Well, it depends how you do it. It depends on where you start. So it differs sometimes. But it was calculated, not just this, but to calculate like this. The savings is very, very significant. Out of stock with SSCC, so out of stock again, but now looking at how much would this label on my logistic, how much would that help me? And the difference there would be a bit more than 50%. Well, one thing I can point out here, when we looked at it ourselves, you can see the third red bullet there, $5 saving for US. That's not so much if you compare to the savings of the other, but what they say is that $5 in the US using Dispatchify for simple confirmation that goods is on its way. Already there I got $5 in my pocket. If you use it for visibility, for automated receiving, for visibility such as etc., you would easily get up to $50. Invoice. Since we're going to talk about invoice, let me finish this part of it with invoice. Invoice is very, very, as I mentioned, very heavy in how it takes a long time, a lot of personnel to do this. So if you don't use EDI, you have an accuracy in this case of 95.7 and implementation with it 50%, 97.2. So the difference of 1.6. Now 1.6 may not impress you. It's a little. It is, but 1.6 in this environment gives some really good benefits. I found a very interesting use case from Spain. And here you can see that they talk about how many companies they have, how many invoices they have. Their savings here are very modest. You saw the other countries there, they were talking about 15, 16 euros per order invoice, despite-wise. Here they talk about a very modest savings. That just supplier would save €1 per invoice. Retailers 2.8 euros, so very modest ones. And we can discuss why that is. Higher numbers from others, but also how you do it depends on where you started. Maybe you were already well automated when you started it. So it depends. They would save over 10,000 trees. Small savings with a big effect. It seems to me that from your number, the sector that implement e-invoice and get the most benefit is retailer, right? This is a long debate. The one who has the biggest cost, the biggest problem invoicing, is the one who receives the invoice because he has to do all the. There are good cops and bad cops. Good retailers. Comes exactly. Invoicing is expensive. They set up portals. At least they can get that electronically in from the suppliers. But now it's manually done. So that's called self-billing.
And that basically means that he pushes all of this work down to him. And then he solved the problem, he thinks. How many documents do we have today per day? How many working days per month? Basic. What is my cost per hour? Well, in euros, since this was created here, but I guess you can do this very easily in baht. How long time would it take me to generate the order, printing and so on? And then you push the button and you get the ROI like that. In baht, in your country, based on your situation. So by all means, take my use cases for what they are. They are not from Thailand, and sometimes they may not fit perfectly, but you can do this. Take my cases and try them on your own situation. That's what I wanted to say there, and we are now going to move over to the next presentation, which is called message concept, I think. But while we set up, any other comments or questions on this benefits or the EDI? Yes. Different maturity in the solution provider area, in our area, and you get support, you get cheaper software, critical mass basically. So I don't expect, if you're going to start up in a new area in Thailand, that we're going to have to wait 20 years. But to set expectations, we're talking standards, implementing standards. It's not Formula One business. It takes time, especially in national standards. So, did you find it? Oh, okay. For a paper to be submitted from supplier to the buyer. So I think by doing this, the cost will be double in case that, in Thailand. Yeah, so how about GS1 plan? The government involvement in e-invoicing in Europe, but I would generally, other as well, has until now been legislating in a way that makes everything impossible for us. What you mentioned here, I was working in France before, and there was a law saying that allowed to do electronic invoicing as long as you set a paper invoice as the original in parallel. Because for them, they send all the electronic invoices you want, but legally it has to be a paper invoice. How many jumped on that train? How many of you think, yeah, let's do electronic invoicing because it's fun, but you still have to do electronic paper invoice? No one. It's changed now. We will see that soon. It's changed because the governments are starting to enable e-invoicing. The German example, we'll talk of two main things that are changing, and so I will show you that there. But it's driven by the European Commission. I can't answer about what is your government going to do, but I can say what I've seen. This project that was mentioned, the e-invoicing project, looks very promising. Looks more supportive than legislating to make life difficult for you. Understand that authorities get nervous about these things because they control revenue with this, they control fraud with this. So if you do something with electronically, they'll say, hey, how would I know that this is a fake or not? So these are the answers. We have now come a long way in Europe and saying that you can do this without making it. So I think Thailand in this project can learn from one in Europe. Also, it was very much driven by the European Union, so on a regional level, and then dropped down to the national level. In Europe, it's not a European law, it's a recommendation, which means that it has to be translated into the laws. Is that a possibility here through APAC, ASEAN, and another organization? I think that's a question that you need to discuss and not me to answer. But the little I've seen so far of this,
looks very promising. It looks very supportive more than punishing, so to speak. So let's move on. Please, I'm coming into this German. I'm going to what I call messaging concept. I don't know if that means something. But how do the message? What is the concept of this? How do they work together? These messages I'm talking about. After this, I'm coming back to the cross-industry invoice example, which I would answer many of your questions on regulations, but also on SMEs and others. But if we can start with just a short video on the order to cash, so if you can please just click on this picture and it should start. To offer items to the market, companies have to gather. Different companies have to work together. They see basic steps: ordering goods and payment for goods delivered. This is called order to cash. Three main actors are involved here: buyer, retailer purchasing goods, seller. Three basic steps: business information supporting the trade. Buyer to the seller. Seller informs the buyer about the goods sent. Seller sends an invoice to buyer. Transporter needs to deliver which packages. This information can be sent in any way, for example by fax, post or email. It can be exchanged directly between computer applications of the actors involved as standard e-com services. Delivery of Using e-com as automation that speeds up the process as standard from the generating an order. Records the stock level based on sources. Sales report. Data collected during scanning at the point of sale. Stock level. Recorded by scanning barcode on the goods coming into and leaving the warehouse. Drops below value. Generates an e-com order to the seller. The order is received by the supplier and integrated into the payment system. Based on stock level and manufacturing plan, the system generates the order response to it. Now goods can be prepared for dispatch. The picking lists helping find the goods in the warehouse are automatically generated. The pickers scan the barcodes on the pallets or boxes while picking them up from the shelves. If the pallets need to be broken down, new shipping units with new barcode labels are prepared. The shipping units are deposed at a dispatching gate to be loaded on the truck. While loaded, the warehouse operator scans barcodes on the pallets. When the loading is completed, the system generates a dispatch advice and sends it to the receiver of the delivery. A transport instruction area is also generated. The dispatch advice provides details of the shipping units, but from the seller to the buyer, you can't see it. If additional information is needed on the transport item, based on the GS1 logistic label and barcode to be sent to the transporter. The retailer receives the dispatch advice before the delivery arrives and prepares to receive it. Reserves the time slot for the truck at the receiving gate. Allocates the warehouse locations to store delivered goods. Records traceability data for fresh food. When the truck arrives, the receiver scans the barcodes. The information system compares the goods received to the dispatch advice and disputes. The buyer places the goods at the store warehouse and on the store. Barcodes are scanned when the goods are moved from the warehouse to the sales floor and at the point of sale. Later, the buyer generates an order and sends it to the seller. Use of the GS1 standards in the order-to-cash scenario brings a lot of benefits. Of errors and commercial disputes, time saving and income level, cost savings, customer satisfaction, and many more. To get more information and help in implementation, please contact your local GS1 member organization.
small video to describe the basic business process. I'm sure there was no surprises for you, but to give you how these things, barcodes and messages and identifiers are working together, what I talked about in the beginning. That the EDI message in it by itself is fine, you can do some trees, but you need to work in this environment on the systems with the physical flow and the information flow. That was basically what I tried to show. Now let's talk about the CII in Germany. And let's do questions on the video. Also, I wanted to give you a video so you didn't have to listen to me for a couple of minutes. CII. CII, you got cross-industry invoice. So this is how Germany is looking at the use of the cross-industry invoice from UNCFACT. I think it's pretty interesting. The status of e-invoicing in Germany. Now, Germany is one of the big drivers for EDI. They have been pushing this for many years. They have many people working on it. They have very high level of usage. They're very good at EDI. Keep that in mind. So it's well established in the private sector, consumer goods, automotive, but many other sectors. According to the German Federal Statistic Office, not just one, the statistics of 27% of German companies that has more than 9 employees, we're not even talking about the smallest one, are using electronic invoices. 7% are using structured formats. Remember when I said EDI, don't come with me with unstructured data. That's not EDI, it doesn't help me. 7%. Are you impressed? I'm not, and I know that my friends in Germany, they're certainly not impressed. 7%. Why is this? Well, signature was hindering this. There was a block. There was a European recommendation saying that you have to use electronic signatures to provide authenticity and integrity. So 2 of these 4 security things I will say. Security is authentication and authentication. It's not so good. We need to have standards that is understandable for those who's going to use it. Then let's look at some of what they're trying to do about this. Some facts. 99.9%, probably more, but are using German companies are using email. I guess it wouldn't be too different here. Everyone is using email. So that's a fact. Can we use that somehow? They don't use it for the invoices. They all use invoice, but they all use emails, but they don't use it for the invoice. Okay, so that was a missed opportunity then. So this goes back actually a little bit to your question before. In Europe, there was a wave, I would say, new legislation or recommendation coming from the Union that would be a legislation on a legal level, on a local level, or national level. They took the brave decision saying that why should a paper invoice be any different than an electronic invoice? Why would we treat them differently? There are 2 ways of sending the same information. An invoice electronically, invoice in paper. The basic principle, the equality between the electronic and so. The first thing that was said was skip the signatures. You do not need to have electronic signatures doing e-invoicing in Europe. You're allowed to. If you want to do it, you can do it. But that will no longer be a requirement. And then we say, how can you do this? How can I make sure that these are not fake invoices, that these are not invoices used so-called carousel fraud, so VAT or tax fraud? Well, how did you do before? What did you do with the paper invoice? What's so different with the electronic invoice that is now, I have to have a legislation and technology for that? What they suggest is business control, here called internal control. If you have your house in order, if you have your master data in order, you know that this invoice is a legitimate invoice because you know your business partner. You know that this account number is correct because I have this account number.
So if it is someone who's sending fraudulent invoices to me, he probably wouldn't ask me to send and pay to a legitimate account. He wanted to have his the criminal's account with no controls. And what they say, controls and audit trails, so that the auditors in the can be able to trail the invoices. So business control and audit trails, signatures. That's a great thing if you want to start doing invoicing. That took away a big obstacle here. The second thing, which also was related to your question, is that where is the original invoice? If you look in the tax text, almost all countries I've seen, it says that you have to store the original invoice in 10 years or 8 years. You have to do this and this with the original. Now, with an electronic invoice that goes from me to my van and is being transformed into another format, and then going to be transferred for a third format, and then going, where is the original? All 4, 5? Only with one I sent, only one received? Where's the invoice? What's the original? Well, now they said, no, we don't care. We can have 2 or more invoices with the same VAT-relevant content. What they care about is the tax-related content. So now you can actually have multiple saying that it doesn't matter where the original is. So these 2 things, there were other things in the rules that helped, but these 2 things, that helped a lot. Now we can actually serious here. So maybe 2 little hints to your government if you're discussing legislation around invoicing. Would you allow multiple invoices, or do you still talk about the original? Would you allow for e-invoicing without the digital signatures? If they say no, you should make them change their minds. Or tell them, otherwise I will come and talk to them. In 2006, so 9 years or so, they made a little, GS1 Germany made a survey to their community. So this is the ones that are already members of GS1, not just anyone, but anyone who's already members. Of the 21,000 customers they had, or members they had, 102 were ready to receive invoicing. 121,000. And this would include things like PDF solutions. Again, Germany, don't laugh, because Germany is one of the most advanced when it comes to EDI. 102,000. Now, with this, what we're going to talk about today, Zugfahrt. That's a good German word for you. Zugfahrt. That's the name of their usage of invoicing. Now, in 2013, so this is already a couple of years ago, more than 80% are ready to Zugfahrt, so electronic invoicing. You'll see in a minute what they suggest. 58% less resource spent, 5.3 days earlier received payments. There you go, that was what I talked about. Use electronic invoicing, the effect on the sending side in Germany, I'm not going to say that this applies for the entire world, but in Germany, 5.3 days earlier received payments. Money in your pocket right away. So, what is Zugfahrt? What's so special about this Zugfahrt? Well, it is, firstly, just to give you the background, it's not GS1. It is their national e-invoicing platform. In Europe nowadays, you have so-called platforms. So each country should have an e-invoicing platform where you can discuss standardization, implementation, legal issues, etc. And this FARD is the one in Germany. Since 2004. So, and it's links into the work on the European level, which they call the multi-stakeholder forum. And its aim is to foster electronic invoicing. You will find there that we have certainly GS1, very active member, but we're just one. You have the automotive, you have the solution providers, the invoice providers, public sectors, Ministry of Economy, Internal Affairs, etc., finance, tax consultants, banks. So it's a good, solid
foundation. It's not just one. The target group, what they want to target here would be SMEs. Then they want to use the so-called Small Business Act, which is European recommendations called Think Small First. That's the kind of the catch line. You don't do solutions for big companies. Do solutions for small companies and then roll it out to the bigger ones. Because the smaller, that's where they need support. The biggest really don't. So it would be in the future be as easy to send and receive electronic invoices as paper invoices. Because today really it has not been. You can save money, but to say that e-invoicing is as simple as paper invoice, I'm sorry, I would laugh. We need to get there. Otherwise we won't get this. Business process optimization by using structured data. Well, I'm not going into details, but I talked about the possibilities of changing your business processes by using EDI. EDI is a great tool to enable it. And particular consideration to SMEs. Well, this is just listing the required amount of data. I just show this so you can see that the required data, what you need to have by the authorities, is just this. That's all you need. In an invoice, you often need much more, but for them, they need this. Now we're coming into the very interesting thing here. This is showing, I don't remember from whom. Okay, but this is a prediction of how we're going to exchange e-invoicing and EDI, where the pure structured data was really the only thing we can do when we have pure images, but then you have something here called hybrid. And this is what I'm going to talk about now. Hybrid solutions for e-invoicing. What does that mean? Well, it means combining XML and PDF A-3. Now, PDF, I assume that many, if not all of you, are using, have seen a PDF. Portable data formats. I hope that portable document format. Well, you can correct me. Anyway, it's that document format that is developed by a company called Adobe. The idea, and I'll show you some details, is that you will use the structured cross-industry invoice, and you would have that embedded with PDF. So the users can use. I'm going to use PDF, whatever I can. If I want to have the structure, I want to have the PDF one, I use it. Its choice is yours. And therefore, it's kind of one size fits all. We'll see some more examples. So this is trying to describe that on one side you have paper and you have image file, for example, a plain PDF. You have this solution, you have web EDI and you have EDI. On the business process automation, you really need to go to the right, but the ease of adoption, you really go to the left. So you have a contradiction here. This one would fill in the middle, would fill that gap. PDF, well, I think we'll come back to that. PDF came from the company called Adobe, and that would make it kind of difficult for me. I can't use private companies' products because I do standard. I have to be neutral, available, free. The good news is Adobe, since 3-4 years, gave that to ISO. It's now published as an ISO standard. So it's no longer a product of Adobe. It's actually an ISO standard. It is a real international standard. So you will get, as I said, the hybrid solution. You will get a true XML from UNCFACT, or you will get PDF. This would allow you to do totally manual processing. If you don't have the ability to do this structured machine-to-machine stuff, you can do that. You can have semi-automatic processing. So you use partly the structured information, partly the manual, or you will use full-featured EDI, as what you're capable of doing. Today is already
in many different areas. I won't read out, but you see some it's already being accepted and used very much in Germany. And this is today a German solution. They are now working to make this on practical solution and interoperability model, so they want to provide more support, but more importantly, they have started to work with other countries to try to roll this out, because they think that this is a very good solution for big and for small, and for big working with small. So they have a memorandum of understanding with the French invoicing forum, and that's where it are. Now, okay, so for us within GS1, why are we? Maybe they won't even use our standard, they will use the CFAX standard. Well, we think that the core invoice has a big value for our existing users. It encourages the use of the keys, it supports implementation and onboarding. So we believe that this is good also for our members. It drives that would find other solutions than pure EDI. We still believe the EDI is truly what you want to do, but this would allow for SME solutions as well that cannot easily use EDI. Public sector, CEN is a European standards organization, if you wonder. We see opportunities that public sector, mentioned before, the public sector is now waking up a little bit where they haven't really, so that would be a good driver for implementation, and it supports harmonized use in Europe, and it's public sector and private sector hand in hand when it's at the best. Now, I have a second part of this slide deck that describes much more how this CII is used and how it's used in Germany as a practical example. I will not show that today, because firstly I was asked to do a non-technical training, and secondly I don't think we have time. I will do that tomorrow, however, if you have colleagues coming back tomorrow. So that's what I wanted to show from the German example. Any thoughts or questions about this? Let's see how good with time. All right. So all clear. As always, either it was entirely clear or it was totally incomprehensible, because then you don't know what questions to ask. But I think it's a very interesting use case, how to combine in the same exchange actually the use that is usable for big companies and for small companies. So that's a good one. And secondly, using the UNC-FACT, which is the a global standard. It's not a German solution or something, which you too often see, I would say. Okay, so the next thing I want to talk about yes. Okay, let's wait for it. Hi. In terms of implementation, you mentioned, I think before this part of the slide, that the government should be involved, and you start that maybe here you said that there's no need for the electronic signature. And so basically in Germany, that you said 21,000 of e-invoice issuer, only like 102 that accept PDF with signatures, right? So I just wonder if like any government plays a part in this, in kind of like driving this 102, or they just accept on their own, like what type of sector that accept first, who are the pioneer of 102.
So two questions. First, how the government plays a role, and second is how 102 sees the benefit and jump in. Well, how the benefit? Okay, if I ask question first. So, who are these 102? I think the question. 102. They must be very brave. 102 out of 21,000. I would say that these are bigger companies that already are using these kind of technologies, signatures and these things for other things. So they were already ready for using digital signatures because they used that for other process flows. They agreed to these new laws to take away the requirement for electronic invoicing, first of all. So I think that was the greatest thing. They also support this by setting up this platform with all of these multi-sectoral meetings that can discuss and come to conclusions, public-private solutions. So I guess that's my best answer to that one. But simplifying, if the government would help us to simplify the rules that only really hinder us from doing invoicing, then we on our side will have to try to simplify the standards they use, and then we have a way forward. I think this is an attempt at least to do that. Did that answer your question? I'm not sure. But I think I answered the 102 question. But Yes, it does. Okay. Thank you. When my answer becomes very, very long, that's when I don't really know what I'm talking about. That's why It's kind of answer because Thai government and German government, they're not the same anyway. So it's like comparing banana and apple. So it's a hard question. It's actually very different because Germany is not a country, it's a federation. So all of these states are pretty much independent. State does is one thing, but necessarily apply to the entire Germany. So there it's complicated for that reason. Here, complicated for other reasons, I don't know. But I'm not going to start talking politics with you. So, okay, that's my little take on Sukfad. Now another thing that I was asked to talk about of your project around e-invoicing and CFACT was, okay, so if we now in Thailand going to do a major project, and what I've seen is really not a small one, it's an ambitious project, how would we know if someone using CFACT? So if we start using CFACT based things here in Thailand and no one else is using it, how good is that? And how can we ensure that we are conformant? I believe in the first presentation you saw there was talk about conformance to CFACT, etc. So I tried to outline a few things about CFACT and what I am thinking about conformance and what is used and what I think is the future here, so to speak, in a few words. So, UN CFACT and conformance. Let's set the stage. It's very important that you understand that conformance and interoperability are absolutely now I'm talking as a UN CFACT guy, not a GS1 guy. So, conformance and interoperability are absolutely foundational for the success of UN CFACT standards. If you look at the toolbox, or if you look at those words, if you look at the different standards that have been done by UN CFACT over the years, some have been very successful, some have been less successful. And I would say that in most of cases, that would spell interoperability. If we can provide both technical and business and government standards, and we don't have interoperability between them, they fail. Because that's what we're trying to do here. So this is important for UN CFACT. On the other side, United Nations will never ever, as far as I see so far, they will never ever do certifications. So if you come to United Nations, you come to UN CFACT and you say, hey, here's my invoice, my CII invoice. I think it's pretty perfect. Could you
can you confirm that this is exactly according to your specifications? The answer is no. United Nations or UNCFACT will never take on such a responsibility. They cannot. It's not in the nature of United Nations. So when you come there and say, is this good or bad? And say, oh, I'm not telling you. So we have a problem here. On one side, I say it's very, very, very important. On the other side, I won't help you. So we are trying to look at other ways to achieve conformance and interoperability. So the challenge we have is really seen some, but we have a company that proudly says, my system is based on CFACT standards. The other company, his business partner, is also proud. So is mine. So then why can't I read your data into my system? We use the same thing, but I can't read it. There's something wrong here. You say you use CII version 2, and I say I use CII version 2. Well, do we use different versions? Do we have different subsets? You remember subsets when I said I'm not using everything. I'm using this, this, and this because that's what my industry is using. I don't use that's only for healthcare. Are we using different subsets? Are we using different code lists? Code lists are codes are fundamental. Sometimes they're a bit unclear. If you say this code say ship to, and this code say consignee, are these the same thing? Maybe, maybe not. I don't know. Are there different data formats? Are there different standards? Am I using the core components and then a different carrier, different XML? So, how do we achieve true semantic interoperability in a many-to-many message exchange environment? To achieve a true semantic interoperability bilateral agreement, it's not that difficult. But we don't live in bilateral agreements. We live, all of us, in many-to-many message exchange environments. So, conformance fosters interoperability. It's important to understand, I keep saying that, it's important to understand. We do talk about it as the ability of computer system to understand and act on received messages as expected. That's what the definition we came up with. Well, I'm sure we stole it from someone, but that's what we use. In doing so, there is not such a thing as one level of interoperability. You need to have, this is a model that was developed by the European Commission, and it talks about that you have the political context of interoperability. You have legal interoperability. We talked about e-invoicing, how that is applied with different rules in different countries. If I go to Spain, I still have to use electronic signatures. I can't because I'm not Spanish. So, organizational interoperability. What we talk a lot about here now is semantic interoperability. Do you understand the words I'm saying to you right now? That's semantic interoperability. Technical interoperability. I'm using AS2, you're using AS1. Can we be interoperable? Well, not easily anyways. So, it's not saying that, okay, I use this core component, now we're interoperable. You have to look at this entire stack. And this entire stack, they influence each other. If I use perfectly the semantic standards of UNCFACT, the core components library, if I use the technical XML, the technical internet exactly the same way, but I don't have legal interoperability, so it has to be taken into this entire stack. So interoperability depends on the of understanding of the standards versus the conformance. So conformance, there's a difference between interoperability and conformance. Conformance, the way we defined it, to what the system has implemented the reference standard. So if you have implemented the reference standard in the way that was expected, measured, I am conformant. If I'm conformant, you won't get interoperability, but you certainly have the foundation to do it. If you perfectly conformant to the core component technical specification 2.01 and the XML
AR 2.0, etc. You have tools to become interoperable, but you may not be it until you solve the legal problem. I'm not going to dwell on this. Let me just say that we often also do not talk about conformance wholesale. Either you are or you're not. In reality, you are actually, sometimes it's irrelevant. I have two systems and they don't really have anything to do with each other. It's irrelevant. But you may have different words here, but you may have partly been so I'm consistent with your specification, but I'm not really following it full way. I may be compliant, which means that I'm using part of your specification, but I'm extending it with stuff for myself, etc. All the way to which in real life is not often seen. Not at least not in the ETDA standards world, it's not so often seen. So just to point out that they may not talk about, but either you conform it or you not conform it, there might be different shades of this. Since I haven't said, we're using the terminology of TOGAF. If you want to know what TOGAF is the open group, architecture framework. Just since I've written it there, if you want to look it up, TOGAF. So these are the different levels. So if I take this into the UNC-FACT world, what I just said, with the different levels of interoperability, with all of these different standards, where would they do on a technical specification and on business standards? So I'm not expecting that you would understand all of these abbreviations here, but if you're going to say that the Thai CII need to be conformant with the CFACT technical specification to be accepted. Let's say that you set up a certification service. What should you then test? Should you test the XML schema? Would you need to test the RSM, the BRS, if you remember what RSM and BRS, this way to cap business or user requirements? Do I need to have it compliant with what I find in the modeling methodology? So it's a little bit more to it than just running it into an XML software. If it runs through the XML software, you know that it works. But to have true conformance and true interoperability, you need to look at the slightly bigger picture. So this is the way we look at conformance at CFACT. So when you come with your project and you say, can you now put a rubber stamp on this? We've done our Thai project on the invoicing. We're really proud of it. Please put your signature there. It won't happen. What we want to do is to provide tools to you to measure these things. And we want to have the possibility to provide a self-conformance scheme. What does this mean? That means that this doesn't exist yet. We are working on this, okay? But if you have a standard development organization, a software provider, end user, whatever, who wants to make a public statement how they have implemented a given UNC-FACT technical specification or business standard, and then made that openly publicly available through a conformance registry. So what we want to do is we want to provide you the tools for how do I measure conformance. I'm not going to tell you if you're right or wrong. I'm just going to tell you how you're going to do this. If you want to say that you're conformant to the XML, these are the things you need to check. You need to check that you use the namespace correctly. You need to do and so on. Then you will be allowed to somewhere on our website to upload a conformance, self-conformance, where you will state, I am fully conformant with this. I have used this test list to say I'm conformant with it. Voluntarily, but it will be in public eye. So our thinking here is that we provide the rules, you do the testing yourself, you do self-conformance,
when you put it in the public eye on our website, available for everyone in the world, if you lie, you will be caught. Not tested by us, but that's the idea. So what we're doing so far is that we think that we need to have a better terminology to make sure that are we going to use the word conformance or compliance? Is there a difference between compliance and conformance? To have a better idea about that, to have the conformance clauses, so this list of what do I need to test, to be able to have the conformance statements and to put those up in the registry. Clear? So in summary, CFAC, no, I'm sorry, there won't be any certification service coming out anytime soon. But we will try, CFAC is trying to help you to put your own statements up, and there should be tools, so when you're lying about it in order to get your Christmas bonus, you will be caught. A little bit on, well, I call it international interoperability. So, what are the trends when we talk about these things? On interoperability, conformance. Well, a few words. Firstly, it should be understood that many of the outputs from UN CFAC are used globally and widely. UN EDIFACT, UNEC recommendations on single windows or on trade facilitation guides. They are used globally and around the world. Big success. You saw the number of UN ENCOM users only. That's just our users. So many of them are used around the world. The cross-industry messages are being used. And they're increasingly being used, but I would say that we don't really have critical mass there yet. Germany is a very promising development, and you have implementation in France and so on, but the real tendency, and you may want to take this into account when you talk about these things, is they are being adopted, but often on a semantic level. I'll give you one important example, which I hope will clarify what I mean. There is within Europe the standardization on e-invoicing. It's called CEN. CEN is the Centre Européen de Normalisation, so the European Standards Organization. They have a working group, which is the Project Committee 434. They have been to develop a European standard for e-invoicing. So what are they doing? They are creating, and I'm taking this copy and paste from their work program to make sure that I get it right. So I copied and pasted. They want to create a European standard, EN, on a semantic data model for elements of an electronic invoice. That's the only EN standard. Now, EN standard is a European term, which means that this is a full standard recognized in Europe. It means that all European countries, if they want to do electronic invoicing, have to use this. So this is the highest level of standard. You have to use it. It's similar to a version of an international standard coming out from ISO. That's what they want to do with the semantic data model for the core elements. They don't talk XML. They don't talk EDIFACT. The semantic data model. This semantic data model will derive that use the CII. It will also use another base, which is called BII, but it's just a European working groups for CEN. So it's using these as input. So there you have the CII, but on the semantic level for the core elements. Then there will be a list of syntaxes. Syntax, I'm not sure if I explain what syntax is. Shortly, in short, a syntax, when I say syntax, I mean EDIFACT XML, EDIFACT, ENCOM. That's, the technical level, the implementable level.
So you will do the semantic model, you will provide a list of syntaxes, which is a TS, technical specification. That's one step lower than the EN standard. So that's not a forcing standard, it's a technical specification, it's a recommendation. Then it will provide so-called syntax bindings. So we have the semantics, we have a list of what syntaxes, what EDI standard will be allowed, and then as a technical report, third level down, in importance of standards, there will be a syntax binding. Syntax binding is the term used for saying how do I map from the semantic data model to XML or to Edifact. So some cases Germany, in some cases in France, and some others, they use the CII, the full thing, from base to the XML. Others, and this is more common, are using CII, but they prefer to say we do this on semantic level. That's what we want to force. The other ones will be guidance, not. So that's kind of and this is the tendency. This is Europe, and I guess the biggest project, but you see this often. The idea is that you should, in those who already use something, to continue to use that. Don't be forced to use something else, but you still have the semantic level, so you can do the mappings in an easy way. Okay. So that's really what I thought I would talk about today, about the e-invoicing specifically. So if there are questions, well, I'm at the end for some questions as well, but let's move over to transport management, just to see what we're doing, happening there, so to so in transport, what we're doing in transport and logistics, or you certainly have transport logistics within CFACT as well, we are concentrating on efficiency. Of course, we want to have more cost-efficient transport logistic supply chain, but the keyword very much now is about visibility. So how can I make the supply chain visible? How can I know what's happening throughout the supply chain? Where are my goods? Where am I going? What do I need to send next day? And for this we have developed in TNL we have these areas that we are working with. The delivery management is kind of the center of this, with shippers and receivers handling the delivery management. And in support of this, we have warehouse management, LSP, LSCs. So LSPs are logistics service providers, LSCs are logistics service lines. Transport management, the asset management, how do you handle your assets, containers, pallets, returnable assets, and cross-border procedure management. So this is in a nutshell the areas where we can provide some support and some EDI and barcodes and so on the transport logistic area. If I just single out, we can talk about this for a long time, but since I know that there's been quite a lot of contact here with customs. Is anyone here from customs, by the way? No? No one from customs? Well, we found that we work very well with these, and they are nowadays based on the business process model, as I mentioned, LIM, Logistic Interoperability Model. When it comes to the border, sometimes it's a bit challenging. So we have, back in 2007, we signed a memorandum of understanding between GS1 and the World Customs Organization. So our big bosses shook hands and they signed this memorandum of understanding. Now, if you
ever been involved in memorandum of understandings, we are going to collaborate and be friends forever kind of documents. They are usually not really worth the paper they're written on. But in this case, it has been very fruitful. So we have been collaborating with World Customs Organization on things like the UCR. That started before this, but the UCR is a unique consignment reference number with the idea that you would, from source to the target in the supply chain, have a unique number for the consignment or shipment. That would enable traceability and security throughout the supply chain and through the cross-border checking. This is not our invention, it's the World Customs Organization, the serialized number on the pallet, and it was quite successful. It was a real-life pilot made between England and Australia, and it worked very well. We did, however, come to the conclusion it was not really on the right level. It was a little bit too granular to check each and every pallet, or each and every container, whatever you use. So we agreed that, well, you need to have this on a shipment level. So we created a new key, which was the global shipment identification number. So as a result of that. So one example of collaboration we have had. Now the UCR is kind of restarting within WCO. So at this point, we're evaluating this latest development and we'll see. Another example of where we collaborate is anti-counterfeiting, which, if we have time, I'll show you why this is very important for you. But the customs have a system which they call IPM, where big brand owners can provide information to the customs, like pictures, like with hints on how do you make a difference between a fake and a genuine Nike shoe, let's say. So look at this mark and this mark. Now we are now using all of the information we have and the barcodes, the master data, add that to those pictures and you got some really good tools there. So we are collaborating on the anti-counterfeiting with them quite a lot. I mentioned the logistics interoperability model where we define the best practice flows and processes on which we base our XML standard. So we don't develop XML standards per se, we develop process model and we map those to XML standards. Very important use also is to standardize how the labels are used. And we have done this logistic label guideline. So if any one of you are involved in transport logistics, I would recommend you to have a look at this, because this is a very powerful way, simple way of providing transport logistics on the actual pallet, container, box, whatever the logistic unit is. And it is given you the barcodes. You can read that automatically, and then you can just look up the information you got from the dispatch advice. So this at the lower end here, you have the, again, SSEC, you read that one and you get all the information. In this case, you can actually add other information as well. You can add best before dates. You can add what items are contained in this GTINs. Many different things, and that's powerful, but it makes it tricky to use because I can add different things on this label. Sometimes I only have the SSC, I have this best before date. Sometimes I have I put the free text information. Sometimes I have the same information in human readable, etc. So it's a very good way to automate things, to connect the physical flow with the information flow.
it's a little bit tricky to implement since you can do it in many different ways. So this is a good, I believe, a good resource for you. Now, I wanted to go in more details and use these advocation keys and logistic labels. I think I will just show you very quickly how this is done, and I'll leave the slides with you, so you can always go back to the slides. I guess we can share the slides with the afterwards. Okay. So, because we are running out a little bit of time, so I just would like to recommend you to look at how do you apply the serial code. What is it? What is a serialized one with an which each logistic unit has serialized numbers. Each logistic unit, even if they're identical, have a unique identification. A logistic unit is any item, the composition for transport and or storage. So what we mean here is what you send, but also what you have in your warehouse. So you need to keep track on movement in a warehouse, for example. You can use this. It's also the creator of logistic unit is the one who creates the SSC. So whenever it's created, it will remain intact throughout the supply chain. It will never change. As long as the logistic unit doesn't change, it will not change. Why is this important? Well, this is very important for notably for traceability. If it goes via a warehouse or a distribution center, it doesn't get relabeled, it doesn't change. It goes through the supply chain. Of course, until it's changed, you may break a logistic label and put it on two different pallets, for example. But as long as it's unbroken, it will follow the supply chain, and it will be very easy to do the trace and track for it. And as always, you can put the data on the logistic label. You can put it on the EDI dispatch advice. My recommendation is always put as much as you can on EDI. It's always much more efficient to put things on the EDI for the information flow and then look it up. But sometimes you need to have it physically on the label for different reasons and can. So how this is done? This is done with so-called application identifiers. Let's not go into that, but so just to, you have a number here, 10, which say that, okay, so A, B, C, D, F is a lot number. You can put in 02, do we have that? Yes, 02 is the content, so the 37 is the count, etc. So that's just technically how you do it. So you can, more than just a key, you can actually have the numbers and so on. You can have the data, those are the barcodes. You can have the same thing represented in clear text, and you have free text at the top. I know that was very quick. That was very quick. But if you're interested in slides, and I will be happy to provide this, because I wanted to show you a little bit the last, what do we have? Well, we're doing okay, but the last couple of 10-15, because we'll have for discussions as well. So if we can put up the third one, which I think is called use cases or something. Wrong town. You have users that use, in this example, a web shop. I need to be able to provide consumer information between companies, and I need to be able to run my web shop. The example is from Philips, and Philips gave me permission to use this, and they are using GS1 XML since a long time for them. They use it for transport logistic, for ordering, for all of these things. So they depend very much on it. But they also have their web shop. Now that's where you can go in and you can buy your Philips shaver or your Philips, so this consumer information. They are actually using the GS1 XML to their web shop as well.
So as you can see, the classic kind of orders, but now used to drive your web shop, provide information to and from your web shop. In that way, you have exactly the same tools, the same information when I communicate that with my warehouse, with my transporter, with my service, with my customers. So that's one way to look at this B2B or B2G standards is now expanding into the B2C space. EDI is really designed for B2B, for business. It's being pushed into the B2C area. Some use cases that we've been looking at in this space. Let's look about, is there a problem? And if so, is there something we can do about it? Well, we mentioned earlier fake goods and counterfeiting. 200 billion euros is what the fake goods in globally around the world. That's how much they have, that's their turnover. 200 billion euros. That's the fake goods. And it's similar to the entire market for legal drugs. Now, that's a huge number. That would really put a dent in the industry if you lose 200 billion euros per year because of fake goods. Then we don't even talk about the other aspects of it. We have 264 recall notifications in the EU annually for dangerous non-food products. Not only non-food products are dangerous. In 1 year, there are 2,364 recalls because they're dangerous. How many would that be per day? I don't know. Someone is better in maths than I. That's a lot of recalls. 17. Now, 17 is not a huge number, but average number of food recalls annually in Australia, not the biggest economy in the world, Australia, for undeclared allergens. As said before, now we have 17 times per year when the allergy information is not there. I'm allergic to stuff. If it's not written on this, I can die. Well, I can't. No, not for me personally, because I'm not that allergic. But some people, if they get nuts into them, they can die. So here we're not just talking about losing money or having irritation or being inefficient. We're talking about the safety of people. Just as 128,000 people are hospitalized each year in the US for foodborne illnesses. That shouldn't be 128,000 each year for foodborne illnesses. Now, there's a lot of incentive, big numbers, but it's a complex problem. It's not like I will call Obama and then it's fixed. It doesn't work that way. We need to fix it somehow, but it is complicated. So we have a complex supply chain. Supply chain already is complicated, but it's getting even more complex. More products coming from more suppliers from more places. Globalization is happening. The countries that were considered as developing countries just a few years ago are certainly highly involved in supply chain today. So it's getting bigger, it's getting wider, and it's getting more crowded. It's getting difficult to deal with. We have the so-called omni-channel commerce. Have you heard the term omni-channel? It means that you used to go into the shop, you would look at the product and you would buy it or not buy it. Then you can say that, well, now I can actually look at it on the internet and I can buy it or not buy it. Look at it on the internet and then buy it in the shop. Or the other way around. But then I can use my mobile phone to look at something and then buy it, or look where I can buy something else, etc. You can do it by phone, you can do it by etc. So there is so many different channels you actually shop on. You don't go into a shop. Well, I'm an old-fashioned guy when I shop there, but young people today, they go on the web, on the phone, on the internet, on so many different ways of doing it. This makes it great for the consumers. It makes it hell for the industry, especially last mile.
And you have laws and regulations. We have all of these things that we need to fix, and they're there to protect us, but in implementing these laws certainly is challenging for us and for you as companies. So what do stakeholders want? Consumers, they want to trust what they're buying. They want safe, genuine products and trust information on the products that they buy. We don't necessarily want fake. Well, some want fake, but we want to make sure at least that what we think we buy is what we buy. We don't want to have something that breaks 15 minutes after I bought or being dangerous to me. The industry wants to have reliability. Want to make sure that products they supply to the consumers are safe. I don't think it's by chance that in English, reliability and liability are very close. Authorities want compliance. They want products to be sold to consumers. They must be safe. They want compliance to their rules and regulations. Now, as you can see, there isn't one thing to fix, but I need to fix things, many things, and some of these things are contradicting to each other sometimes. So what do we need to do? We need to make sure that we have accurate identification. So if I don't have accurate identification, I cannot even start looking for where is the fake and where is the real thing. We need to have trusted information. Is the information coming from where it's supposed to be coming, or is someone lying to me so they can sell their fakes? We need to have real-time inventory. We can't have a report coming in a piece of paper that said that, well, 5 days ago I had so many in my stock here in my warehouse. That information does not interest me. I need to know real-time what I have exactly now. And we need, last but maybe the most important, I need quality of the data. A small spelling mistake can change everything. Lack of information, I don't have this available. Allergens were one example, can be. So that's the things we would need to work not with a standard, but working with a standard, a number of standards in a system, as I said in the beginning, that would be able to solve these problems. So looking at the GS1 standards, identify, capture, share, or looking at CFACT, identify, capture, share, I guess we can do that as well. That would be a way to solve this problem. It's a big, complicated problem, but that's the way to approach it. So we are working with many of these retailers online. Walmart and eBay and Google in the example here. They talk about the GTIN validation guide. GTIN is the global trade identification number, so the actual item number you find on products in the barcode. And the online retailers have been given new updates so they can validate the GTIN. How can I ensure that it is the right thing? So we are working more and more with these people. This is just an example where a true life example. So the question, what is the Adidas Flux Prism? Is it a sneaker? Is it a athletic shoe? Is it a classic running shoe or running shoe? The answer, of course, if you stand on your head, would be all of the above. Because in Amazon in Germany, it's a sneaker. In eBay in Italy, it would be an athletic shoe. On Foot Locker, so in a shop in the UK, it would be a classic running shoe. Now, try to go out and search for buying this thing. It will be anyone's chance if you actually find it or not, or what you find, if you don't have standardization. A few other use cases we have within the cosmetic industry. There was a European regulation that you have to establish traceability and recall processes. Something that was done through regulation. They have to do it. But the result is that with the L'Oreal, I think it was, well, within the cosmetic
execute a withdrawal in less than 4 hours, which is very efficient. So in 4 hours, you can have a full withdrawal of or recall executed. Another use case example is Albert Heijn. Albert Heijn is a big retailer in the Netherlands. They introduced the SSC and the dispatch advice have that declined to 1% of all received shipments. So introducing these tools, they actually have 1% or 99% of all of the correct. There are no errors in the shipments. The last thing I wanted to say, this is the last 2 slides, then I would allow for questions. Well, allowed for questions so long, but APAC, since we're in region, I think this is kind of interesting. This is where I think is one of the drivers I see in Asia right now. I talked individually to some of you, and I've said that working with this region sometimes has been a bit of a challenge because the region has not really existed. It's been the different Asian countries by themselves, and across those has been less than what I maybe would have wished for. I hope you won't kill me for saying this, but that's what I sensed anyway. So I was working with this country and this country and this country and was fine. We had good collaboration, but there was really no regional collaboration like this. Now APAC, I think, is changing this. I sense total different collaboration across these nations. In Singapore last week, there were 9 countries that came to that workshop, GS1 workshop, which wouldn't have happened. And there are different reasons for this. One of them is APAC. One of the APAC and other, but if you take APAC as an example, so it is huge. It's more than 50% of the world trade, etc. And they have been targeting, I guess it's still true, 10% improvement in supply chain, 10% cut of cost in supply chain by, unless I'm mistaken, this year. 10% cut in supply chain. That's a tough target. So they've been looking, or we've been collaborating with them to see what do we need to do that. Again, would standards do this? No. Would it be possible without standards? No, I don't think so. So we've been working on the global standards in the cross-border government functions. So we're looking at how the standard sector could be applied for this ambitious goal of APAC. And what we've done is what we're doing still, I believe, we have participated in the pilots. So there is a pilot on how to apply global standards to support the APAC strategy. And there's some funding from APAC for these kind of pilots. And we are currently running 9, I believe, 9 selected products through such pilots to ensure that we can make the supply chain in Asia more efficient. So I think that was my last slide. So thank you very much. We still have 10 minutes, 8 minutes. You mentioned about the UNC FAC do not issue the certification or the break. DS1 ECOM is a guideline and provide a standard. If the user company would like to use, should be contact the solution provider. How to make the touch between user contact and solution the exploitation in the part cross border. Thailand will announce, okay, we will join the AEC in the end of this year. The message of the GS1 transportation for cross border is can apply for
AEC or not, and how to do the real operation in the border between the country. Okay, so first question, if CFACT is not doing any certification, what to find the good solution provider, software or something? CFACT will not go out and do the full third-party certification. It will do this, provide this self-conformance, and that's the point. But that won't help you. Others are doing certification. GS1 is not really doing certification on a global level. So in my office, we don't have any certification services. But on a local, so I said the CFACT would not do it. It doesn't mean that certification can exist elsewhere, but not from CFACT. So that's the first point. The second one was about the cross-border. Well, what can we provide and not provide? The cross-border standards is really managed by World Customs Organization, and we collaborate with World Customs Organization to develop those. Today, there is no EDI message from GS1 to do declarations or to do reporting to authorities. The data model project team, which is the World Customs Organization group for that, but we both participate actively in CFACT as well. So CFACT is kind of the common ground for our standards. There are two different standards. We are trying to make sure that our keys, so you can connect parts of the supply chain, but it's their infrastructure, their EDI structures that are being used. And that this is as close as possible, but they are different. That's the best answer I can give you. Thank you for the question. I just saw in the slide mentioned about the open source group to deliver the software implementation. The question is, in terms of implementer or software developer, how to choose the standard, how to adopt the standard in the application. Yeah, in the slide. Because the implementation there's many approach depend on the many environment. Yeah. But help in the industry for the standard very important. Okay, the short answer, because I'm not sure I fully understood it, but what we're trying to do is, when we have a multi-standard environment, is to bring it down to cost. Anything you would like to add from GS1 on what I've been saying? Because I've been talking about the global aspects, and I'm putting my friend in the spot here. He didn't know I was going to ask the question, but since I was referring sometimes for GS1 Thailand, I would give him a chance himself. So. ถามได้นะครับ คือจริงๆเราต้องจัดที่ให้ standard เนี่ยมัน comply แล้วก็ลิงก์กันได้ไม่ใช่ว่า solution provider ไปทำแล้วมันออกมาแล้วมันลิงก์กันต่อไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาแต่ส่วนใหญ่น่าจะเล็กๆสมมติยีปัวซาปัวแท็กเขาพร้อมที่จะรับอีแท็กแล้วหรือยังคุณต้องออก2ดับเบิลเลยนะแล้วก็ภาพเปเปอร์อีกที่ทำอยู่แล้วคือวันนี้ทำเป็นแมนนวลอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ต้องปรับมาเป็นออโต้ใช่ไออันที่ออโต้ก็สบายขึ้นแล้วอ๋ออันนั้นสบายขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเหลือเศษอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นแมนนวลดิวกับทางห้างนั่นเองอะค่ะคือถ้ารายไหนเหมือนกันตามไอเดียผมเลยนะฮะส่วนตัวก็คือ
พร้อมที่จะเข้ามาเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เยอะแล้วล่ะระบบอะไรต่างๆมันลงไปเยอะอะครับถ้าเขามองว่าเขายังไม่พร้อมผมไม่รอเขาอะฮะตามไอเดียผมนะฮะคงคือไม่งั้นเราก็ไม่ได้ไปสักทีการหลายๆรายเพราะเขาอยากจะประหยัดถ้าตรงนั้นผมขออนุญาตตอบว่าเราไม่รอเพราะว่าเขาไม่พร้อมจะทำแต่เราพร้อมจะช่วยนะฮะนะครับแล้วทางกฎหมายล่ะคะไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คือสัมภากระยอมรับแล้วนะฮะเรื่องนี้มีไอเดียสัมภากระยอมรับแล้วมีตอบมาครับหรือมีทางแบงค์ชาติก็คุยกับสัมภากระทางETDAคุยสัมภากระเรียบร้อย GS1 เราไม่มีแต่ว่าของข้างบนที่เขาคุยกันนะครับทำนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นโทษนะฮะนิดนึงครับอย่างของเนี่ยเขาก็ทำเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วที่ตอบว่าค่ะหมายความว่าต่อสีไม่ต้องสแตมป์แล้วก็ไม่ต้องเซ็นกำกับแล้วก็สแกนกลับต่อไปอีกนานไหมคะไม่ได้ผมอยากทำพรุ่งนี้เลยผมไม่ได้ออกกฎถ้าถามนิดนึงค่ะพี่ผู้หญิงที่ถามเมื่อสักครู่อะที่ถามว่านะห้างนะคะแต่ว่าผู้ประกอบการซัพพลายเออร์เขาอาจจะไม่ได้เข้าระบบถามว่ากดหรือเปล่าคะ 100% เลยเหรอค่ะ100%อาจจะต้องไปคุยกับค่อยๆก้าวไปอะครับนะคงถ้าไม่กวาดหมดเลยก็คงไม่ไหวฮะแล้วเดี๋ยวพอมันมีตัวอย่างเริ่มทำอะผมคิดว่ารายเล็กๆหรือว่าของแบงก์ชาติเลยทีนี้เวลาแบงก์ชาติอยากให้เกิดถ้าเป็นใน e-invoice เนี่ย B2B ก็คือส่วนใหญ่เป็นเอกชนใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยประเทศเดียวที่มี e-tax invoice เกิดขึ้น e-invoice แล้วก็มี e-tax invoice ด้วยทีนี้ e-tax invoice เนี่ยขออภัยค่ะเดินไปข้างหน้าทีนี้ e-tax invoice เนี่ยมีประมวลรัษฎากรหรือมีกฎหมายมากำกับซึ่งนั่นที่เข้าไปในวงจรของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องทำตามแล้วเกิดขึ้นมาแล้วแต่มีแค่10 รายที่สามารถทำ e-tax invoice ได้บอกซึ่งในส่วนนี้เราไปผูกกับ Digital Signature ด้วย10 รายนั้นคือ10 รายใหญ่นะคะของเขา 21,102 รายที่ทำ PDF with signature ใช่ไหมคะของเราเท่าที่อู่ทราบเนี่ยใน pipeline ของ e-tax invoice คนที่สมัครน่าจะมีประมาณถามว่ากรมสรรพากรก็เห็นปัญหาตรงนี้ของทุกคนเลยพยายามที่จะปรับว่าจะมีการปรับระบบตัว e-tax invoice ให้รองรับทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่ผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็ผู้ประกอบการที่จะไปทำผ่านแวนจะได้เข้ามาสู่ระบบ e-tax invoice ได้วันนี้เราได้รับฟังระดับโลกระดับสากลแล้วทำไมมันไม่มีระบบที่ซอฟต์แวร์ provider จะเจน e-invoice แล้วก็สามารถเจนตัว e-tax invoice พร้อมๆกันเพื่อที่จะลดปัญหาเวลาจะ implement นั่นคือสิ่งที่ทางสพทพยายามซึ่งคุณประภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็ประชุมกับเราทั้งกับแบงก์ชาติก่อนเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้เข้าใจถึงปัญหาเพราะนั้นภาครัฐเองเขาก็พยายามจะแก้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่วันนี้พยายามถามเขาตั้งแต่คำถามแรกว่า government เนี่ยมีส่วนที่จะทำอะไรได้ส่วนหนึ่งที่เขาบอกแพลตฟอร์มที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะมีที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะในการที่จะให้ซอฟต์แวร์ provider ทำระบบของทุกท่านแต่อย่างที่คุณประวิตรบอกคือถ้าเรารอได้เนี่ยมันน่าจะลำบากอย่างที่บอกคือมันต้องพิสูจให้รัฐบาลเห็นด้วยว่ารายใหญ่ก็รายใหญ่ทำอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะเพิ่มจำนวนเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าเวลาประสานงานตอนเป็นช่วงที่รัฐบาลกับเอกชนทำงานด้วยกันไม่ใช่การทำงานแบบคิดแล้วทำเลยเพราะฉะนั้นเราประชุมกันแทบอย่างน้อยเดือนละครั้งฟีดแบ็กในวันนี้
ทุกท่านฟีดแบ็กกลับมาว่าตัว Electronic Signature หรือถ้าเป็นตามเนี่ยเราจะบอกว่าต้องตามมาตรา26เนี่ยบอกว่า Digital Signature เนี่ยต้องมีวิธีการทำที่น่าเชื่อถือจริงๆไม่ได้บอกนะคะว่าไหนอย่างที่เขาบอกเขาไม่Digital Signature เขามี internal controls เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านตอบมีตัว controls ที่มาเทียบเท่ากับ signature เนี่ยตัวนี้ทางสพทอก็จะรับไปผลักดันกับกรมสรรพากรว่าเขามีวิธีนะคุณตรวจสอบได้แต่อย่างน้อยคือมันแล้วมา proof ให้เห็นก่อนนะคะแต่ว่าถ้ารอแบบเนี่ยเราไปเรื่อยๆแล้วตัวช่วยค่ะผมอยากได้เห็นนิดหนึ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายโดเมนที่ไม่รีเทลเนี่ยทาง GS1 เนี่ยมี track โดเมนอื่นหรือไม่เช่นเกษตรท่องเที่ยวแล้วก็ที่เป็นภาคเซอร์วิสอื่นๆเพราะว่า GS1 SML เราพยายามตอนแรกแค่รีเทลของเราเองเนี่ยห้างแต่ละห้างก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับความลำบากของตรงนั้นแล้วนะครับพูดถึงไปเรื่องของเกษตรเรื่องของอย่างอื่นเนี่ยผมไม่อยากทำอยู่ละแล้วทางสพทอก็อยากทางแบงค์ชาติก็อยากสรรพากรผมคิดว่าเขาก็อยากแต่มันไม่มีคนมาทำงานร่วมกันนะเราก็ต้องการคนที่จะเข้ามาทางรีเทลเรามีห้างเข้ามาร่วมมีซัพพลายเออร์หรือว่าแมนูแฟคเจอร์รายใหญ่หรือว่ารายเล็กๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำว่าตรงไหนเป็นจุดที่ต้องเสริมทำยากนะฮะเราประชุมกันมาหลายรอบก็ค่อยๆลงตัวตอนนี้ได้แพลตฟอร์มออกมาบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะก็อยากทำนะครับขอตอบว่าอยากถึงทั้งหมดเลยนะครับมีวางแผนมายสโตนไหมครับว่าแล้วGS1 เนี่ยมีแผนในการร้อนโปรเจกต์นี้เป็นมายสโตนจะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรไหนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ในส่วนของคัพลีกเองเนี่ยจริงๆแล้วเราก็เคยคุยกับบริษัทที่ develop EDI ที่อาจจะไม่เป็น standard EDI เขามีศักยภาพที่เข้ามาทำตรงนี้เหมือนกันหลายเจ้านะครับแต่ว่าทาง GS1 เนี่ยสามารถ contact กลุ่มdeveloper กลุ่มนั้นแล้วก็ให้ความรู้เขาแล้วก็ให้เพราะว่าเขาพูดคุยกับห้างอยู่แล้วใช่เชิญมาซึ่งอันนี้ครับเราเชิญมาด้วยกันคำถามแรกคือ milestoneมีฮะก็คือเราตั้งใจจะมีไม่ใช่ว่ามีเราตั้งใจจะมีแต่ถามพูดตรงๆว่าวันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากอะไรเป็นอันที่2หรืออยากจะทำเพราะอันแรกยังไม่ผมคิดว่าถ้ารีเทลเราเริ่มได้แล้วเนี่ยทุกอย่างเริ่มลงตัวเนี่ยผมคิดว่าหรือว่าอะไรแล้วพอชั่นที่ใหญ่ลงมาจากรีเทลเนี่ยหรือว่าอยากเชิญครับมีคำถามไหนผมพยายามจะตอบนะฮะผมก็ไม่ได้เป็นคนออกกฎอะไรเท่าไหร่ผมดูแค่สแตนดาร์ดผมว่าคือต่อไปก็ต้องเวิร์กหนักมากขึ้นแล้วก็ในสมาชิกเนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์เฮาที่ซัพพลายเออร์รายการเนี่ยใช้อยู่ซึ่งไม่เกี่ยวกับทางซอฟต์แวร์ต่างประเทศนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นของต่างประเทศไปนะครับก็บอกว่าต้องช่วยกันเวิร์กกันนิดนึงนะครับแล้วก็มาตอบโจทย์กับพี่นะครับว่าซัพพลายเออร์อะไรหลักเนี่ยจะพยายามจัดนะฮะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะหาผู้เชี่ยวชาญที่ไหนที่จะรู้เรื่องตรงนี้ทั้งหมดแต่จะลองพยายามหาดูนะครับอาจจะเป็นอีกท่านหนึ่งที่มาจาก UN โดยตรงหรือยังไงเอามาเล่าให้ฟังว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรในขั้นต้นบ้างนะครับทุกท่านจะได้ทราบก่อนมัน global เลยอะครับคือทุกอย่างที่เราพยายามจะปรับเนี่ยเราพยายามจะปรับตามเขาก็ไม่ได้สนใจเลยเราจะบอกว่าไอ้ตรงนี้เราทำไม่ได้ก็ไม่ได้สนใจเหมือนอาหารบางประเภทที่ต้องส่งออกไปในยุโรปเนี่ยกฎกติกาเยอะมากแบบหลอดไฟคุณคุมหลอดคุมขอบพลาสติกหรือเปล่าคุมหลอดแก้วถ้าแตกแล้วเป็นไรไหมกำแพงคุณสูงแค่ไหนเขาเช็คละเอียดเขาดูทุกอย่างเขาถามว่าถ้าเราจะส่งของเขาต้องการอย่างเงี้ยทำได้ไหมเราคอมพลายไม่ทันเราก็ส่งไม่ทันเราก็ไม่ได้ส่งตามมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็พยายามจะหาผู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับของเราจะทำได้คือทุกอย่างต้องเปิดเป็น invoice
อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดจะไม่สามารถเปิดเป็นได้กับอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกันได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งทางด้านเวนเดอร์หรือทางด้านค้าเราที่เป็นบริษัททั่วไปบางครั้งถ้าเกิดเขาไม่ได้แอปพลายตรงนี้เขาจะมีทั้งเป็นที่เป็นเอกสารธรรมดากับมีทั้งเป็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งถ้าเกิดอย่างเงี้ยทางด้านเขาก็จะไม่ยอมอยู่ดีเขาก็จะให้เราเป็นเอกสารทั่วไปอยู่ดีซึ่งถ้าเกิดอย่างนี้มันก็ไม่สามารถที่จะส่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้เขาได้เพราะว่าชนทั่วไปเขาก็ไม่แอปพลายตรงนี้เพราะสำนักงานก็บอกต้องแอปพลายทั้งหมดให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแต่ทางด้านลูกค้าหรือเวนเดอร์เขาไม่ยอมรับเรายังไงก็ต้องปริ้นมันก็เป็นไก่กับไข่กลับมาอย่างนี้ตลอดเวลาเท่าที่เข้าใจนะวุฒิซึ่งทางเราก็ส่งแบบเป็น e-invoice ไปให้เขาสมมติง่ายๆแต่เขาพยายามที่บอกว่าเขาก็จะไม่ปริ้นเองเนื่องจากว่ามันไม่สะดวกกับทางด้านลูกค้าหรือเวนเดอร์ปริ้นให้เขาแค่เก็บใส่แฟ้มแล้วส่งทั้งหมดให้อันนี้นานยังครับเมื่อปีที่แล้วคือตอนนี้หมายถึงว่าสมมติว่าเราบอกว่าลูกค้าคนนี้ผมว่าทางด้านเวนเดอร์คนนี้หรือทางด้านลูกค้าคนนี้เขายอมรับเพราะทุกที่เขาเป็นเอกสารทั่วไปก่อนนะสมมติว่าเป็นเอกสารที่เป็นกระดาษเรื่องที่ลำบากผมก็เข้าใจเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราโน้ตไว้ยังไงมีโอกาสได้ผมก็จะบอกทางอาจจะให้ทางแบงก์ชาติช่วยบอกทางETDAครับโทษและอาจจะให้ทางแบงก์ชาติหรือทางETDAช่วยบอกทางสรรพากรอีกทีหนึ่งว่าเหตุการณ์เดี๋ยวเราโน้ตไว้ก่อนแล้วกันครับว่ายังไงแล้วเนี่ยมันต้องเกิดความสบายด้วยไม่ใช่ทำ2 อย่าง 3 อย่างขึ้นมาให้มันลำบากขึ้นคงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ถ้าคนไม่พร้อมค่อยๆทำเนี่ยอันนี้พอเข้าใจได้ก็ค่อยๆปรับออกมาเป็นระบบที่ออโต้มากขึ้นครับผมเจ้าภาพก็มีทางแบงก์ชาติกับETDAครับเดี๋ยวผมตอบครับก็จะเป็นเชิงเทคนิคนิดเป็นพวกทีมโปรแกรมเมอร์โปรเจกต์แมเนเจอร์ที่ดูภาพรวมไอตัวเทคนิคมากกว่าครับผมเทคนิคพวกนี้ครับIT ครับคนที่ดูโปรแกรม IT เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีเรื่องของตัวเลขอะไรพวกนี้ด้วยtomorrow asking what could I got to translate on who would be a good target audience tomorrow. I will, as I said, I will pretty much do this presentation, but I will do it with the technical details. So someone from your IT department or someone technically understandable from logistics, so it's more technical. It's a 1 day, so I will not be able to go into very advanced technical things. You can ask these questions, I'll try to answer them, but since I don't really from what level you come. Should I start explaining what XML is? Should I start explaining what advanced XML such as in CII is? So I need to cover a little bit more basics and then but with more details and then go into so it will not go into the very detailed IT or XML because I don't think there will be time for it, but it will certainly be more technical than today. ดีที่แฝงตัวมาหากินบนความทุกข์ของผู้อื่นในรูปแบบของภัยร้ายทางออนไลน์เมื่อชีวิตยังต้องวนเวียนและติดต่อสื่อสารผ่านโลกอินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลักสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักและจดจำคือควรตั้งค่าและเปลี่ยนพาสเวิร์ดรวมถึงต้องดูแลเก็บไว้เป็นความลับอย่างดีโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือETDAภายใต้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารให้เคล็ดลับง่ายข้อดังนี้ 1. พาสเวิร์ดอย่างน้อยและตั้งไว้โดยการสื่อสารที่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อความสนุกสนานของธุรกรรม